Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi daaih gaav buo diuh gouv fungx faaux naaiv bun wuov dauh nziex oc. Zanc wuov dauh nziex naaiv ninh yiem ngaanc Laauh deic-bung jiex Taiv deic-bung daaih zoux gong. Ninh gorngv mbuox yie, ninh haiz nyei gouv kuh muangx nyei, mv baac nangv haic, naaic gaax yie haih gorngv nyei fai, gorngv diuh baav ndaauv deix bun ninh mbienx ninh zoux gong nor. Gorngv gouv yie haiz aqc nyei, zuqc zorqv ziangh hoc nyei nor, yie gapv deix buo diuh gouv fungx faaux naaiv daaih hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo eix duqv zuqc muangx nyei nor, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Nyungc se haaix nor laengz zingh mienh muoz oc. Ih zanc diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv daaih duqv 40 50 hnyangx jiex daaih nyei dorngx bei. Ninh mbuo gorngv maaih norm laangz nor, maaih dauh ong naaic daaih hnoi-hnoi hnangv naaic gaeqv zaangh maaic. Maaih ndorm nziouv nyei ninh ziouc jiez sin daaih hungx jienv ngaanc lomc mingh. Mingh gaeqv zaangh gaeqv gau loz-aanx nor, ziouc nyutc ba'laqc jorm cung nor, ninh ziouc haiz wuom mbui zoux zoux nor, ninh hnamv daaih daaih ndoqv yiem ndau ga'hlen mv go nor, ninh ziouc zimh jienv mingh gau gengh buatc ndoqv oc. Buatc ndoqv nzueic gau, wuom nzang gau nor, ninh ziouc taux naaic ndoqv hlen, ninh ziouc jaiv ninh jui daaih don jienv naaic liuz, ninh ziouc zorqv hoz hlaau faaux daaih nzaaux nzengc ninh zaux, liuz hlaau la'mueiz faaux daaih zorqv ninh buoz nzaaux nzengc liuz, koux nzaaux ninh nyei hmien, nzaaux ninh jangx-ngunx lorz haaix nor, zueiz jienv naaic hitv kuonx nor, ziouc haiz gu'nguaaz nyiemv oc. Gu'nguaaz, gu'nguaaz, gu'nguaaz deix. Dauh ong zaqc souv jiez sin daaih, yie naaiv lomh ndiev naaiv fungc la'guaih duqv gu'nguaaz daaih nyiemv laeh nor, ninh muangx nongx deix mangc gaax yie haaix daaih nor. Muangx muangx haiz gu'nguaaz, gu'nguaaz deix. Nor ninh ziouc muangx nongx haiz ndiev ndoqc kuv nor, ninh ziouc jiez sin daaih zimh ga'nyiec ndoqc kuv cuotv aqv. Gunv mingh haiz gu'nguaaz nyiemv gunv nqaengc, gunv mingh haiz gu'nguaaz nyiemv gunv nqaengc. Mingh gau nor ziouc nyiemv gau nqaengc haic oc. Ziouc huotv mangc mingh aqv, buatc maaih norm ndo wuov longc saa nor, la'bieiv torngv jienv ninh nyei naaic ndoqc hlen nor, ninh ziouc mingh taux mangc. Aav, taux mangc buatc dauh gu'nguaaz siqv bueix jienv naaic gu'nyuoz nor, ninh dorh daaih hnamv gorngv, naaiv haaix dauh hnyouv ndongc naaiv doqc, hnyouv ndongc naaiv im, dorh gu'nguaaz haaix dauh guangc naaiv laeh nor. Ninh hnangv haaix nor zoux aqv, gorngv guangc jienv gu'nguaaz naaiv mv dorh nor, maaih jienv gu'nguaaz yaac daic aqv nor, ninh ziouc hlorpv dauh gu'nguaaz jiez sin daaih, gu'nguaaz za'naaic sekv mi'aqv, mv nyiemv oc nzunc aav. Dauh ong ziouc hlorpv jienv dauh gu'nguaaz ziouc da'nqaang gan jienv ndoqv faaux loh, ziouc faaux gau ziouc taux ninh jui aqv. Ninh ziouc taux ninh jui, ninh ziouc zorqv ninh jui daaih nyiex jienv liuz, ziouc hlorpv jienv gu'nguaaz ziouc nzuonx aqv, ziouc faaux zorng njiec horngz, faaux jiex njiec jiex nyei. Nzuonx loh, nzuonx gau taux biauv lungh aav lamh hmuangx aqv, mba'hnoi oix yangh aav lamh deix ndortv aqv nor, ninh ziouc jaiv ninh jui daaih guangc jienv naaic gaengh ndaangc bieqc gu'nyuoz biauv mingh mbuox ninh auv se, ih hnoi yie mingh gaeqv gau zaangh ba'laqc jorm cung, yie njiec ndoqv mingh nzaaux nyei buoz-zaux haiz gu'nguaaz nyiemv. Yie gan jienv ndoqv cuotv, cuotv gau buatc wuov dauh gu'nguaaz dapv jienv longc saa nor, yie zaqc hlorpv jienv gu'nguaaz nzuonx daaih nor. Ninh auv mangc, ninh auv gorngv, ong aac, mbuo mv maaih banh zeic haih dorh mv duqv gu'nguaaz saah, mbuo jomc kouv ga'naanh nyei, mbuo mv haih uix mv duqv gu'nguaaz beuv aqv. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh auv se, gux aah, se mv benx haaix nyungc lorqc, mbuo jomc kouv ga'naanh hnangv zinh ndaangc wuov maaih zinh maaih nyaanh. Gorngv mv dorh ninh nzuonx daaih yungz, dangh ninh youc korv-lienh ninh nyei, ninh daic huaav dangh lomc zaangc ga'naaiv nyanc ninh fai hnyouv sie daic. Lorz ninh auv ziouc gorngv mbuox ninh nqox, ong aah, hnangv gorngv meih maaih hnyouv oix yungz nor, yie bieqc hnyouv meih nyei, yungz lomh nzoih yungz. Dangh gux ziouc zorqv bun daaih ndamv wuom an jienv nor, ninh ziouc tengx gu'nguaaz nzaaux sin nor, ninh ziouc heng huotv jaiv ba'nyaaic mba'dauh njiec, huotv waan mba'dauh daaih, fungc buatc maaih i buo norm janx-kaeqv nzaangc an jienv mbiaauc maengx mba'dauh. Ninh yaac zieqv mv duqv, mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc nor, ninh jaiv jaiv gau huotv jaiv nzengc ba'nyaaic. O yo, buatc gu'nguaaz dorn gu'kuotv maaih jienv dueiv nyei niaa nor, da'haeqv ninh biatc dau zuqv bungx guaax ndortv bun gu'nyuoz mengh guaax daaih nyiemv ngau ngau nyei nor. Dauh ong ziouc tiux jienv daaih mangc aqv, naaic gaax zoux haaix nyungc nor. Ninh gorngv, ong aah, mangc ga'naaiv, dauh gu'nguaaz gu'kuotv maaih jienv dueiv nyei, ninh nyei diqc daanx naaiv aengx fiev jienv nzaangc nyei nor. Dauh ong ziouc daaih daaih mangc, ziouc gorngv, haaix dauh dorh dauh fu'jueiv mingh dorh nor, benx guaix haih baaic mbuo jaa-dingh nor. Dangh gux ziouc haiz liuz nor, ninh ziouc maiv doic ov. Ninh ziouc gorngv mbuox dauh ong, ong aah, naaiv mbuo mv haih dorh dauh fu'jueiv naaiv benx guaix, oix zuqc dorh da'nqaang aqv. Ninh zorqv ba'nyaaic daaih beu jienv liuz bun ninh ong. Liuz ninh ong gorngv mbuox ninh gux, dorh mingh guangc se dorh mingh guangc maah, nyungc aah. Nor ninh ziouc nzutv jienv liuz, ninh dauh ong aengx hlorpv jienv mingh guangc ov, nzuonx hungx jienv huaav lomc mingh. Mingh gau yietc buonc jauv aqv nor, ziouc nziemx aqv oc. Nor ninh ziouc mv doic mingh go aqv nor, nziemx aqv ninh maiv doic. Liuz nor ziouc maaih diuh ndiangx nor hlo deix nyei, ninh ziouc zorqv dauh gu'nguaaz daaih bungx jienv naaic ndiangx-gorn. Dauh gu'nguaaz daaih zorqv ninh m'zing ngaengh ngaengh nyei qaqv mangc jienv dauh ong nyei m'zing. Dauh gu'nguaaz corc hiuv duqv gorngv daaih ninh aengx zuqc dauh ong guangc nzunc nor, bei hnangv haaix nor bei. Liuz nor ninh ziouc qaqv nyiemv oc, ngau ngau nyei nyiemv liuz. Dauh ong hnyouv zietc gau, korv-lienh gau dauh gu'nguaaz, ninh yaac mv haih haaix nor zoux, benx zuqc dauh gu'nguaaz nyei diqc daanx naaic fiev jienv gorngv haaix dauh dorh nor baaic jaa-dingh benx guaix nor. Dauh ong yaac maiv doic dorh, dauh ong yaac hnamv mv tong duqv haaix nor zoux, mv baac dauh ong daaih mangc jienv dauh gu'nguaaz ziangh hitv nyei. Liuz dauh gu'nguaaz daaih qaqv mangc jienv dauh ong, m'zing guv nyei qaqv mangc jienv dauh ong daaih, ninh hiuv duqv gorngv ninh aengx zuqc mienh dorh ninh daaih guangc nzunc naaiv nor yaac mv bei. Liuz nor ninh daaih qaqv nyiemv oc, ngauh daaih ngauh nyei qaqv nyiemv. Dauh ong souv jienv naaic mangc, ziangh hitv nyei mangc dangh ninh ziouc mbuox dauh gu'nguaaz se, Yie mv hiuv duqv meih mbuo duqv norm seix fai zinh ndaangc seix meih zoux haaix nyungc dorngc daaih, torv saeng daaih yietc zuqc ninh mbuo guangc. Yie mv haih dorh meih mingh aqv. Gu'nguaaz daaih qaqv nyiemv, ninh daaih mv haih haaix nor, gu'nguaaz qaqv nyiemv, mv baac ninh daaih kuinx nqaang ziouc mingh aqv loh. Nzuonx yangh jiex jauv mingh biaa mbiec, juqv mbiec, siec mbiec hnangv, mingh gau ziouc mv haih aqv. Ninh ziouc haiz korv-lienh haic dauh gu'nguaaz, mv haih haaix nor naaic, daaux nqaang, daaux nqaang daaih mangc mangc gau dauh gu'nguaaz naaiv ziouc hlormv dauh gu'nguaaz daaih liuz, dauh ong yaac mv jangx mangc hmuangx daaih liuz, ndau ga'hlen maaih dauh ciev ging ong nor, zueiz jienv ndau ga'hlen zungv buatc nzengc dauh ong zoux haaix nyungc. Liuz dauh ciev ging ong ziouc gorngv mbuox dauh ong, Dorh fu'jueiv daaih guangc naaiv se maaih zuiz nyei nor. Dauh ong ziouc gorngv mbuox ciev ging ong se, Mv dauh fu'jueiv naaiv yie mingh gaeqv zaangh buatc mienh dapv jienv longh saa bungx gan jienv ndoqv daaih, yie buatc daaih yie korv-lienh ninh, hlorpv jienv ninh nzuonx. Nzuonx taux biauv mingh nyei auv dorh daaih tengx ninh nzaaux sin nor, koi daaih diqc daanx fiev jienv nzaangc jaiv nzengc ba'nyaaic youc gu'kuotv cuotv dueiv daaih. Diqc daanx fiev nzaangc fiev jienv gorngv, Mv dauh fu'jueiv naaiv benx guaix, haaix dauh dorh mingh dorh nor haih baaic jaa-dingh jaa-ndiev nor, nyei auv yaac maiv doic, yaac maiv doic, yie mbuo zorqv ninh nzutv jienv daaux nqaang daaih guangc naaiv nor. An jienv gorngv yie daaux nqaang nzuonx aqv, laamz mv maaih juqv siec mbiec jauv, youc gu'nguaaz qaqv nyiemv haiz hnyouv zietc gau, hnyouv kuh yiem, aengx daaux nqaang daaih hlorpv mv dauh gu'nguaaz nor maah. Liuz dauh ciev ging ong ziouc gorngv mbuox dauh ong, Meih aav zungv gaengh duqv dorh dauh gu'nguaaz, meih nor hiuv duqv dauh gu'nguaaz naaic benx guaix haih baaic meih jaa-dingh. Gu'nguaaz naaic torv saeng ndortv ndau daaih, daaih benx yietc kuaaiv ndie-baeqc. Ninh mv gaengh hiuv haaix nyungc. Daaih yietc kuaaiv ndie-baeqc naaic da'hnangv mbuo coux congx nor, mbuo nongc ndongc haaix nzueic, mbuo ganh dorh fei suiz daaih faam. Oix nongc siqv, yangh, baeqc, maeng, mbuov, jieqv, mbuo ganh faam. Mbuo faam duqv nzueic ninh nzueic, mbuo faam mv duqv nzueic ninh mv nzueic. Mv dungx gorngv buatc hnangv mbuo laaic duqv gorngv mv benx nor mv dorh, mv dungx hnangv naaic zoux waaic gong-daqv nor. Ninh gorngv ninh laengz zingh wuov dauh ciev ging ong mbuox duqv kuv waac ninh nor, ninh hlorpv jienv dauh gu'nguaaz nzuonx. Ninh hlorpv jienv dauh gu'nguaaz nzuonx, dauh gu'nguaaz za'naaic sekv mingh mv nyiemv oc nzunc aqv. Nzuonx lorz njiec jiex, njiec gau jiex ziouc buangh zuqc guanh naaiv hieh ngongh oc nzunc aqv. Uv, daic loh, za'heix daic daaih hieh ngongh bitv ninh bei nor, ninh ziouc hengv bueix njiec ndau jauv-hlen mingh zoux da'hnangv daic mi'aqv nor, yiem jienv naaic jauv-hlen liuz nor ziouc maaih dauh ngongh nyeiz nor dorh jienv dorn, ninh ziouc hnomv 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 jienv daaih loh. Dauh ong daaih gamh nziex gau, ninh gorngv mangc jienv dauh ngongh caaiv ninh nor daic aqv nor, daaih taux fatv deix nor dauh gu'nguaaz ziouc ziex heuc ngauh deix dorn daaih haeqv deix hieh ngongh daaih biaux nzengc mi'aqv lorh. Liuz nor ninh daaih hnamv gorngv, O, hieh ngongh zungv siang gamh nziex dauh gu'nguaaz nyiemv nyei, hnamv daaih daaih dauh gu'nguaaz naaiv wuov lengc jeiv nyei gu'nguaaz, mv zeiz la'guaih gu'nguaaz nor. Ninh jiez sin daaih ziouc hlorpv jienv gu'nguaaz ziouc nzuonx. Nzuonx taux biauv mingh ziouc mbuox ninh auv, M'gux aah, yie funx jienv dorh dauh gu'nguaaz mingh guangc, mingh taux ndiangx-gorn mingh guangc nor, buangh taux ciev ging ong. Ciev ging ong gorngv mbuox liuz yie, yie bieqc hnyouv nyei. Yie aengx hlorpv jienv dauh gu'nguaaz nzuonx, nzuonx gau taux ndorm jauv buangh guanh wuov hieh ngongh nor, muangx jienv hieh ngongh caaiv yie daic aqv nor, gu'nguaaz ninh ziex nyiemv mbui nyei, zanc hieh ngongh biaux bieqc lopc nzengc mingh liuz caux nzuonx taux biauv daaih nor. Dangh gux ziouc mangc jienv ninh nyei nqox ziouc, Ong aah, nyungc aqv, dangh buangh zuqc wuov dauh gu'nguaaz naaiv dorh daaih ceix mbuo, mv zeiz dorh daaih baaic mbuo nor. Dauh ong gorngv, O, yie mv baac hnamv daaih daaih hnangv nor lorqc. Ninh zungv sienx nyei maengc cuotv daaih nyiemv mbui haeqv hieh ngongh biaux bieqc lopc mi'aqv ni, daaih duqv maengc nzuonx daaih nor maah nor. Ninh ziouc gorngv ninh jauv-louc bun ninh auv muangx liuz, aengx gorngv taux ciev ging ong nyei waac bun ninh auv muangx. Muangx liuz ninh auv ziouc gorngv mbuox ninh nqox se, Ong aah, hnangv nor nor mbuo zuqc longc hnyouv nyei dorh wuov dauh gu'nguaaz daaih hnangv mbuo ganh yungz daaih nor, mv dungx hnangv zinh ndaangc mbuo wuov deix mbuo ganh yungz daaih wuov. Mbuo ba'laqc hnamv haic ninh mbuo, mbuo ba'laqc ei haic ninh mbuo. Ih zanc naaiv ninh mbuo hlo daaih dorng jienv jaa, biaux mingh go mingh, mv oix mangc mbuo, mv oix gox mbuo, mbuo gox daaih zoux mv duqv gong, mv maaih zinh mv maaih nyaanh liuz aqv. Mangc gaax mbuo dorh jienv dauh dorh longx nyei njaaux ninh zoux mienh longx mienh, mangc gaax hlo daaih ninh haih hnamv nyei fai nor. Ninh nyei auv hnangv nor gorngv mbuox ninh. Dauh ong duqv haiz ninh auv hnangv nor gorngv liuz, ninh mbuo i hmuangv a'hneiv nyei. Ninh mbuo gengh longc hnyouv nyei dorh dauh dorn, hnamv nyei dauh dorn, njaaux ninh zoux buonv-suonc mienh. Dauh dorn yaac za'gengh hlo siepv nyei, mv hnangv mienh wuov maaih maanc hlo. Biei biaa hnyangx fu'jueiv daaih zoux domh mienh gong, maaih domh mienh qaqv, haaix nyungc gong ninh yaac haih zoux. Haaix nyungc ninh huov buatc liuz ninh yaac haih nyaqc, ninh yaac jangx duqv. Ninh aengx lengc jeiv nyei haih caux saeng-kuv gorngv saeng-kuv nyei waac. Ninh gorngv saeng-kuv yietc hiuv ninh, saeng-kuv gorngv ninh yietc hiuv. Yiem gau ninh duqv 6 hnyangx 7 hnyangx aqv, laangz zaangc fu'jueiv mangc ninh mv jiex, kungx gorngv doqc ninh hnangv. M'deix i hmuangv ziouc zueiz jienv daaih nzauc gorn, ziouc dauh dorn ziouc tiuv jienv daaih qam jienv ninh mbuo nyiemv. Liuz nor dauh gux naaic ziouc naaic ganh dauh dorn zoux haaix nyungc mingh nziaauc gau yietc nyiemv jienv nzuonx. Dauh dorn gorngv, Laangz zaangc fu'jueiv mangc yie mv jiex, ninh mbuo gorngv doqc yie, ninh mbuo nuqv jiex jatv. Ninh mbuo gorngv yie naaiv mv zeiz mienh, saeng-kuv, gu'kuotv maaih jienv dueiv nyei. Liuz maaih qaqv ndongc zaangc hlo, mv zeiz mienh, ninh mbuo qaqv gorngv doqc. Dauh gux ziouc gorngv mbuox dauh dorn se, Dorn aac, mv zuqc hmuangx ninh mbuo gorngv. Mbuo mienh cuotv seix daaih naaiv nzueic aqv mangc, haaix dauh yaac oix longc nzueic nyei, ninh ganh mv nzueic hnangv. Dauh gux qam jienv dauh dorn, mbuox dauh dorn mv dungx nyiemv guai aqv. Maaih deix naaic cuotv seix daaih benx mienh mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic zungv gauh waaic jiex lomc zaangc nyei saeng-kuv, hnyouv naaic gauh jieqv jiex douz-taanx. Ga'nyiec naaic hnangv haaix yaac cin ninh jieqv baeqc maeng mbuov hnangv haaix nor yaac mv benx haaix nyungc, mbuo longc gu'nyuoz hnyouv nzueic hnangv. Mv dungx muangx ninh mbuo gorngv oc. Dorn aah, meih yietc dorn ziangh horngc. Ninh mbuo gorngv cin ninh, ninh mbuo gorngv, Meih hiuv duqv meih haaix dauh nyei, yie mbuo yaac hiuv duqv meih haaix dauh nyei. Yie mbuo daaih hnamv meih nyei. Ga'hlen mienh gorngv naaic mv mun cin ninh, ninh mbuo, mbuo zorc gu'nyuoz nzueic daaih puix hnangv. Ga'nyiec naaic mbuo longc nzueic mbuo yaac mv haih zorc mv duqv. Naaiv hnangv nor gorngv mbuox dauh dorn, dauh dorn ziouc guai mingh mv nyiemv. Liuz deix i gu'ong ziouc qam jienv dauh dorn, mbuox dauh dorn se ninh mbuo hnamv haic dauh dorn, se mbuox dauh dorn mv zuqc muangx ga'hlen mienh gorngv. Dauh dorn duqv haiz liuz deix i gu'ong nyei waac, ninh yaac nongc hnyouv nyei, duqv dingc hnyouv, ninh yaac za'gengh mv muangx ga'hlen mienh gorngv. Ninh daaih mangc jienv ninh nyei gong zoux hnangv, ninh hiuv duqv gorngv deix i gu'ong hnamv ninh aac. Yiem gau dauh dorn ziouc buangv 10 hnyangx aqv. Liuz maaih hnoi nor dauh dorn ziouc gorngv mbuox deix i gu'ong se, ninh oix caux doic mingh bieqc nzangv, mingh zorqv mbiauz naaic gaax bun mingh nyei fai. Deix i gu'ong ziouc gorngv mbuox dauh dorn, Dorn aac, dorn oix mingh se mingh maah! Mingh nor dorn zuqc faix fim oc. Bieqc nzangv zorqv mbiauz naaic wuom hlo nyei, mv dungx zoux daamv hlo. Naaic dauh dorn gorngv, Oc. Ziouc mbenc ga'naaiv daaih caux jienv doic bieqc nzangv daaih ziouc mingh oc. Ninh ganh nduqc dauh fu'jueiv hnangv, wuov deix maaih buo biei dauh domh mienh ziouc caux jienv wuov deix bieqc jienv nzangv mingh. Mingh gau ziouc taux koiv, mingh taux mingh ziouc zorqv morngv daaih bungx, bungx njiec saauh, bungx njiec saauh, saauh duqv mbiauz, saauh duqv mbiauz. Liuz maaih nzunc nor ninh mbuo ziouc fengx morngv bieqc ndoqc mbu'ndongx mingh. Baeng gau nor duqv dauh doc faaux daaih oc. Doc naaic oix yangv nyei hnangv jiem nor, liuz maaih deix baeqc nyei. Liuz nor deix biei dauh m'jangc mienh ziouc nzaeng oc, nzaeng norm doc aqv. Wuov dauh gorngv naaic jiem doc naaic ninh nyei, ninh saauh duqv daaih. Wuov dauh gorngv jiem doc naaic ninh nyei, ninh zorqv faaux daaih. Wuov dauh gorngv naaic horpc zuqc ninh nyei, nzangv naaiv ninh nyei, mv maaih ninh dorh daaih, daaih mv duqv norm doc naaic. Liuz nzaeng mingh nzaeng daaih, liuz maaih dauh ziouc gorngv, Mbuo jiex ndaangc cuotv jauv daaih, mbuo daaih gorngv duqv camv duqv zoqc, mbuo daaih bun fih mbuoqc nzengc ni naaic. Liuz wuov dauh ziouc gorngv, Gorngv bun fih mbuoqc naaic gorngv bun mbiauz lo haaix hnangv oc, mv gorngv doc oc. Liuz maaih dauh ziouc gorngv, Nyuoqc aqc duqv nzaeng aqc, daaih hngaqv zoux biei hlengx daaih yietc dauh yietc hlengx naaic. Liuz maaih dauh nor ziouc zorqv nzuqc baeng nzuqc daaih ziouc gorngv hngaqv nor. Dauh doc ziouc mangc jienv dauh dorn ziouc gorngv waac mbuox dauh dorn aqv, gorngv ninh mv gaengh oix daic, heuc dauh dorn tengx dangh ninh. Dauh dorn za'naaic cutv norm doc daaih daaih bungx wuom mi'aqv lorh. Nzunc naaiv wuov deix biei dauh m'jangc dorn daaih qiex jiez gorx, Meih zorqv nyei doc meih bungx ndoqv zoux hnyungv, meih mv gamh nziex daic? Hnangv nor gorngv dauh dorn, dauh dorn ziouc gorngv, Hnangv gorngv yie mv zorqv norm doc bungx nqoi nor, mbuo deix biei dauh mv mborqv jaax daic. Zaangc Ziouv ziouc gorngv mbuox deix buo dauh, Zorqv ninh zoi cuotv nzangv mingh, zorqv ninh bungx guangc doh nongc ninh aqv. Ninh mangc yie mv jiex. Yie zoux jienv nzaangc Ziouv mv baac ninh zorqv nyei doc bungx mingh. Deix biei dauh m'jangc dorn yaac maiv dauh klo, maiv dauh maaih doic zoux. Liuz dauh nzaangc Ziouv ziouc gorngv, Yie heuc mbuo dorh ninh zoi cuotv nzangv, ninh yaac maiv dauh zoi naaic. Dauh gorngv, O, yie mbuo maiv doic lorqc. Ninh naaic fu'jueiv mv baac qaqv ndongc zaangc hlo aqv. Yie zungv buatc ninh bouh jiex zaangc nyei, yie mv fungc maaih doic zoux naaic. Maiv haaix dauh maaih doic klo sekv-sekv wuov nor, ziouc aengx mbatc oc. Nzunc naaiv mbatc mbatc ga'mbiauz ziouc borngz mbuo, borngz nziaaux, lungh hmatv jieqv, mba'lingc njapc njapc, mba'ong njunh njunh nyei daaih ziouc mbiungc daaih piorv piorv nyei daaih, wuom daaih mouh mouh miangc miangv nyei daaih, mbietv wuov bung, mbietv wuov bung nyei nzuonx, nzangv daaih yiem mv dingc aqv oc. Nzuonx daaih hiou bung, hiou bung nor, mangc jienv daaih nor daic aqv nor, daaih borngz daaih njunh njunh nyei nor, zoux gau mouh mouh miangc miangv nyei nor daaih, zoux gau nzangv za'naaic mbietv mi'aqv oc. Nzunc naaiv wuov deix biei dauh aeqv, butv duqv ndau wuom mingh torngx mingh haaix bung yaac fai, domh mbiauz nyanc yaac fai hnangv nor mv hiuv loh. Zengc dauh dorn hnangv, dauh dorn maaih dueiv naaic ziouc, Ninh ziouc mbiaa faaux naaic nzangc-ndoqv mingh, ninh ziouc guai oc. Nzuonx ziouc hungx jienv huaav ndoqc hlen guai, ndoqc hlen yaac go gau, mbuo duqv haaix nor guai duqv taux nor, wuom yaac hlo, ziouc daaih guai jienv mingh, ninh se daaih henv nyei oc. Liuz guai gau mau luv, guai gau yietc aanx naaiv ziouc noic mv duqv taux huaav nor, zoux gau ziouc maaih dauh doc ziouc daaih tengx jienv ninh, ziouc fongv jienv ninh nzangv mingh. Ninh ziouc daaih div fu haiz guai duqv mingh siepv gau laeh nor, ziouc huov mangc buatc doc. Ninh ziouc gorngv mbuox doc se, Uv, laengz zingh meih sienx nyei maengc nor. Dauh doc ziouc gorngv mbuox ninh, O, yie mv baac laengz zingh meih aqv, meih mv baac sienx nyei maengc jiex cuotv daaih aqv nor. Dauh dorn ziouc jangx zuqc oc, O, meih dongh wuov norm jiem-doc wuov. Ninh gorngv, Zeiz nyei nor maah, meih sienx nyei maengc liuz zuqc yie tengx meih ni. Liuz dauh dorn ziouc naaic gaax dauh doc, Ih zanc naaiv duih mbiungc borngz mbuo borngz nziaaux wuom meih miou meih miangv naaiv meih zoux daaih nyei sic? Dauh jiem-doc ziouc gorngv mbuox dauh dorn, O, zanc naaiv mv zeiz yie zoux daaih nyei sic oc. Zanc naaiv lungh zaangc zoux daaih nyei sic. Naaiv ninh mbuo torqv saeng daaih, ninh mbuo ninh gaeng daaih hnangv nor, ninh mbuo daaih zuqc daaih naaiv. Ninh mbuo zuqc guangc maengc naaiv ndoqv, ninh mbuo cingx daaih haih benx hnangv nor. Meih aengx gaengh taux ziangh hoc meih tengx yie sienx nyei maengc cuotv daaih, mv zuqc yie tengx meih sienx meih nyei maengc nor. Ziouc ninh mbuo i dauh ziouc gorngv jienv waac mingh taux ndoqc hlen mingh nor, ziouc dauh jiem-doc ziouc buatc dauh dorn yaac yietc dauh mienh longx mienh hnyouv longx nyei nor, ziouc zorqv duqv norm doh-jaux daaih bun ninh, mbuox ninh, Meih dorh jienv nzuonx, dorh jienv nzuonx mingh an jienv meih caengh dangx gorn oc. Se an jienv caengh dangx gorn aqv, mbuo zoux hnyouv yietc ziouc aqv, dingc hnoi mbuo duqv jiem duqv buv aqv. Ninh ziouc laengz zingh dauh doc sienx ninh maengc cuotv daaih bun jienv jaux ninh nor, ninh ziouc puangv jienv norm doh-jaux ziouc nzuonx loh. Nzuonx daaih nor, ninh ziouc gorngv ninh nyei mbatc mbiauz nyei bieqc nzangv nyei jauv-louc bun deix i gu'ong muangx. Deix i gu'ong muangx liuz ziouc mbiutc deix dauh dorn nyei m'nqorngv, mbuox dauh dorn, Mienh longx mienh aah, mingh taux haaix yaac mv gamh nziex. Ciouv nyei sic mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, jorm nyei sic mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Ganh maaih norm dorngx tengx mbuo njapc qangx bun mbuo cuotv daaih. Hnangv naaiv gorngv mbuox dauh dorn. Liuz dauh dorn ziouc jangx zuqc doh-jaux oix zuqc dorh mingh an jienv caengh dangx gorn nor, ninh ziouc dorh mingh an jienv ninh caengh dangx gorn. Ninh ziouc zoux gong loh, zoux gong jiex naaiv zoux yaac duqv zinh duqv nyaanh, jiex wuov zoux duqv zinh duqv nyaanh. Zoux haaix nyungc yaac ziouc, zoux haaix nyungc yaac ziouc. Zoux gau naaiv ninh mbuo ziouc butv zoih butv zieqv ov, kuh yiem ov, gengh norm doh-jaux gengh ceix ninh mbuo. Laangz zaangc mienh haaix dauh yaac gorngv, Deix i gu'ong nyei dorn gu'kuotv maaih jienv dueiv, mv zeiz mienh mv baac hnyouv longx gau, se goux longx deix i gu'ong, se mbuox ninh mbuo nyei dorn, mbuox ninh mbuo jueiv guaav fun guaav faav oix zuqc mangc dauh dorn gu'kuotv maaih dueiv naaic zoux nyungc zeiv. Oix zuqc zuotc jienv hnangv nor fiou zoux buonv-suonc mienh, hnamv mienh hnamv muoz, hnamv domh mienh diex maac, cingx daaih haih butv zoih butv zieqv, kuh yiem kuh nyanc. Dorh dauh dorn gu'kuotv maaih dueiv naaic daaih zoux nyungc zeiv gorngv bun ninh mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv la'haic muangx. Gorngv gau sing gau, yietc norm laangz jiex norm laangz, yietc norm mungv jiex norm mungv nor, zoux gau ziouc taux deix i gu'ong nyei buo dauh fu'jueiv oc. Nzunc naaic haiz cuotv gorngv ninh domh mienh diex maac butv zoih butv zieqv, maaih zinh maaih nyaanh aqv, maaih dauh dorn ninh mbuo dorh daaih yungz naaic, gu'kuotv maaih dueiv naaic, foux duqv ninh mbuo benx mienh nor, ninh mbuo ziouc daaih mangc ninh deix i gu'ong oc. Daaih taux daaih ziouc gorngv, Uv, maa, die aac, lauh haic aqv. Gong nyauv daaih, aengx maaih fu'jueiv muonc daaih, mv duqv daaih mangc maa mbuo die mbuo. Maa mbuo die mbuo se kuh yiem kuh nyanc nyei saah? Deix i gu'ong gorngv, O, yiem duqv jiex nyanc duqv jiex nyei lorqc. Se laengz zingh ninh nyei buo dauh fu'jueiv nzuonx daaih mangc ninh mbuo. Wuov zanc ninh mbuo buo dauh fu'jueiv naaic oix longc ninh nyei domh mienh diex maac nyei zinh nyaanh daaih ziouc nzaeng oc. Nzaeng gorngv oix heuc ninh nyei maa mbuo caux yiem. Dorn-hlo yaac nzaeng, dorn-faix yaac nzaeng, sieqv yaac nzaeng. Dorn-hlo yaac gorngv ninh naaiv zoux domh gorx, horpc zuqc caux ninh yiem. Dorn-faix gorngv ninh zoux dorn-laai, horpc zuqc gan ninh. Dauh sieqv gorngv yie daaih nduqc dauh sieqv hnangv, horpc zuqc gan ninh. Daaih nzaeng, nzaeng gau mv mengh baeqc oc. Ninh nor ziouc, deix i gu'ong ziouc gorngv aqv, Uv, longx hnyouv haic, se laengz zingh dorn mbuo, sieqv mbuo nzuonx daaih mangc maa mangc die, die mbuo maa mbuo gox aqv. Mv zuqc nzaeng, yie mbuo mingh caux la'gauv yiem, yiem buo hlaax nyieqc liuz, aengx mingh caux da'naix yiem, yiem buo hlaax nyieqc liuz, cingx daaih mingh caux jiex muangx yiem. Hnangv nor tiuv jienv mingh yiem fih ndongc nyei. O, ninh mbuo haiz cuotv liuz a'hneiv lov nzuonx, ninh mbuo ziouc nzuonx aqv. Ninh mbuo i gu'ong ziouc mingh caux ninh nyei dorn-hlo yiem. Ninh dorn-hlo ziouc mingh zoux gong mingh, ninh mbuo ganh caux ninh mbuangz caux ninh fun nyei biauv hnangv. Kuh jangv mingh taux mingh ziouc gox longx nyei mbenc ga'naaiv kuv nyei bun nyanc. Zoux gau naaiv ziouc deix i hmuangv ziouc gorngv aqv, gorngv laengz zingh ninh nyei dorn, laengz zingh ninh nyei mbuangz, se buatc ninh mbuo i hmuangv gox aqv, zoux mv duqv gong, korv-lienh ninh mbuo dorh daaih caux yiem, ninh mbuo jomc zinh jomc nyaanh aqv. Ninh muangx ziouc naaic aqv, Maa die, mbuo hnangv jomc zinh jomc nyaanh. Haiz gorngv maa mbuo dauh dauh dorh wuov dauh dorn gu'kuotv maaih dueiv wuov, maaih zinh maaih nyaanh butv zoih butv zieqv ceix duqv maa mbuo kuh yiem haic niaa. Ninh gorngv, O, maa mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh oc. Yie mbuo goux duqv ninh hlo daaih, ninh butv zoih butv zieqv, ninh zaqc bienh jienv zinh nyaanh biaux mi'aqv. Daaih guangc maa mbuo i nqox ong mv maaih zinh mv maaih nyaanh jomc kouv ga'naanh. Laengz zingh dorn caux nyaam dorh maa mbuo daaih dorh. Ninh mbuo ziouc haiz gorngv ninh maa-buoc dieh-buoc mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh nor, ninh ziouc tiuv hnyouv oc, mv longc wuov deix yiem oc. Ninh ziouc zouv lai-hnaangx, ziouc zouv hnaangx zuoqv hnangv. Zouv hnaangx zuoqv mbuo deix nyanc, ninh gorngv ninh mbuo mv maaih nyaanh, mv haih zoux mv duqv gaux nyanc, se mbuoqc naaiv hnangv, heuc wuov deix guaih diev jienv nyanc nor. Deix i gox yaac ko lo zouv hnaangx zuoqv bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo daaih diev jienv nyanc. Don jiex don daaih naaic zoux, zoux gau naaic ninh ziouc diev mv duqv, noic mv duqv deix i nqox ong mingh aqv. Naaiv haih zoux deix i nqox ong mingh nor, ziouc ninh nyei mbuangz caux ninh dorn ziouc gorngv cuotv douz, ziouc gorngv, Maa, meih nyaam gorngv ninh aengx zuqc aengx dorh gu'nguaaz, aengx zuqc fioux biauv lo haaix, aengx zuqc gox maa mbuo mv mbienc bun ninh nyauv ninh haic. Mangc gaax maa mingh caux da'naix mbuo yiem fai? Ninh maa ziouc zorqv lui-houx dapv jienv mbuox, hnengx jienv mingh, mingh taux da'naix nyei biauv. Dorh da'naix ziouc mingh zoux gong, ziouc ninh nyei nyaam hnangv, ziouc ninh nyaam ziouc dorh gu'nguaaz fioux biauv lo haaix, ziouc zouv lai-hnaangx bun ninh nyanc. Yiem mv lauh hnangv, ziouc ninh mbuangh faix ziouc daaih tengx ninh mbuo lorz nyaanh oc. Ziouc naaic gaax, Maa die, maaih nyaanh nyei fai? Maaih nor bun deix nyaanh ninh mbuo mingh maaiz ga'naaiv daaih zorc dangh biauv, se biauv huv nzengc aqv. Ninh maa ninh die ziouc gorngv, Nyaam aac, se maa mbuo die mbuo haaix nor maaih nyaanh, jomc kouv gau, caux laengz zingh nyaam mbuo dorn mbuo, buatc maa mbuo gox aqv, caux se dorh maa mbuo daaih dorh, dorh maa mbuo daaih gan. Liuz ninh nyaam faix ziouc gorngv, Wuov dauh dorn maaih dueiv wuov niaa, maa mbuo dorh daaih dorh ni, haiz gorngv butv zoih butv zieqv haic nor niaa, ninh mbuo bun mv duqv zinh nyaanh maa. Ninh gorngv, O, ninh mbuo haaix nor bun zinh nyaanh maa mbuo? Maa mbuo dorh ninh hlo daaih, ninh lorz duqv zinh lorz duqv nyaanh kuh yiem kuh nyanc, ninh zaqc bienh jienv biaux nyei mborqc, daaih guangc maa guangc die mbuo nyungc-nyungc hnyouv mv maaih aqv. Yie, ninh mbuangh faix ziouc haiz cuotv hnangv nor, ninh mv oix longc ninh maa-buoc mbuo dieh-buoc mbuo yiem oc. Nzunc naaiv ziouc ninh nqox nzuonx daaih, ninh ziouc mbuox ninh nqox se ninh nyei maa-buoc dieh-buoc mbuo naaic mv maaih nyaanh, se dorh daaih yiem mv baac daaih mv duqv zinh mv duqv nyaanh. Heuc fungx ninh maa-buoc dieh-buoc mbuo nzuonx aqv. Ninh dorn ziouc gorngv mbuox, Maa, se meih nyaam gorngv ninh mv haih goux duqv maa mbuo, maa mbuo yaac gox aqv, ninh yaac maaih gu'nguaaz camv dauh. Ninh yaac oix zuqc goux gu'nguaaz, ninh oix zuqc fioux biauv zong lo haaix, ninh mv haih goux duqv. Mangc gaax maa mbuo mingh da'nqaang nzuonx yiem maa mbuo dorngx fai mingh gan jiex muangx fai? Ninh maa gorngv, Mv benx haaix nyungc lorqc, yie haiz yietc duqv nyei. Ninh maa mbuo zorqv lui-houx dapv jienv mbuox, hnengx jienv mingh mi'aqv. Zuqc mingh taux ninh siec jiex muangx nyei biauv nzuonx, ninh nyei weiv ciepv buatc a'hneiv gau daaih caux yiem nor, ninh ziouc mbenc duqv lai-hnaangx yaauc gau daaih bun ninh ong-daa maa-diev mbuo nyanc, ziouc zoux duqv longx gau. Ziouc yiem yiem gau nor, ninh i hmuangv ninh mbuo ganh ziouc gorngv aqv oc, gorngv, Uv, laengz zingh gau weiv, se weiv hnyouv longx gau, muangx mbuo hnyouv longx gau. Maa mbuo gox daaih maaih lamh mun, zoux mv duqv gong, lorz mv duqv zinh nyaanh longc. Weiv mbuo muangx mbuo, dorh jienv maa mbuo daaih dorh, dorh jienv maa mbuo daaih goux, laengz zingh. Liuz nor ninh weiv ziouc naaic gaax, Nyungc maa, die, nyungc wuov dauh dorn niaa, maaih jienv dueiv wuov niaa. Maa mbuo dorh ninh daaih dorh hlo, haiz gorngv butv zoih butv zieqv, maaih zinh maaih nyaanh camv haic niaa. Ninh mv bun yietc nyungc hnyouv maa mbuo. Naaic gorngv, O, naaic fungc bun hnyouv maa mbuo. Dorh hlo daaih butv zoih butv zieqv, maaih zinh maaih nyaanh maaih nyanc liuz, la'kuqv maa mbuo mi'aqv niaa, nyiex jienv ninh zinh nyaanh biaux mi'aqv niaa. Kaav bangc maaih weiv mbuo, maaih jiex muangx mbuo dorh maa mbuo daaih dorh hnangv. Haiz cuotv ninh ong-daa maa-diev mbuo mv maaih nyaanh niaa, dorh daaih caux yiem yaac daaih mv duqv yietc norm zinh, mv duqv yietc norm nyaanh, daaih zoux nyauv ninh mbuo aengx qiemx zinh qiemx nyaanh uix hnangv nor. Ninh ziouc mbuox ong-daa maa-diev se heuc nzuonx aqv. Ninh mbuo fungx nzuonx, nzuonx ninh loz-dorngx mingh yiem. Zuov haaix zanc ninh mbuo maaih ziangh hoc qiemx zuqc longc hnyouv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo daaih lorz daaih bun. Aengx zorqv mbuoqc daaih dapv jienv lui-houx, janx hnengx jienv nzuonx loh, nzuonx biauv mingh yiem. Yiem jienv daaih sekv-sekv nyei, ninh daaih maaih jienv dauh dorn daaih goux jienv ninh mbuo, daaih maaih zinh maaih nyaanh kuh yiem kuh nyanc nyei. Yiem yiem gau naaiv aengx haiz laangz zaangc mienh sing taux ninh mbuo gorngv, Deix i gox naaic gengh maengc longx dingc aqv. Mingh zuotc duqv dauh dorn gu'kuotv maaih dueiv daaih, dorh daaih yiem jienv, gengh ceix duqv ninh mbuo jaa-dingh jaa-dorngx longx, zinh nyaanh yaac maaic camv, kuh yiem kuh nyanc, butv zoih butv zieqv nor. Ninh nyei buo dauh fu'jueiv aengx daaih taux, daaih taux daaih gorngv, Maa, meih mbuo maaih zinh maaih nyaanh, mbuo gorngv-baeqc nduov yie mbuo gorngv mv maaih zinh mv maaih nyaanh, gorngv duqv ndongc wuov jomc. Ninh nyei maa mbuo, ninh die mbuo ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Maa mbuo baac baac seix mbuo nyei hnyouv, mangc gaax mbuo za'gengh hnamv maa mbuo nyei fai, fai hnamv maa mbuo nyei zinh, hnamv maa mbuo nyaanh hnangv. Hnangv gorngv maa mbuo mv hnangv naaic nor zoux nor, maa mbuo daaih mv hiuv. Ih zanc maa mbuo zoux naaiv, maa mbuo zoux daaih njaaux mbuo. Maa mbuo i hmuangv hnangv dorh duqv mbuo buo dauh hlo daaih, aengx tengx mbuo gorngv jienv auv bun jienv mbuo longc jienv, zanc mbuo ganh maaih fu'jueiv maaih hmuangv doic aqv. Liuz ih zanc aqv, maa mbuo gox daaih, maa mbuo dorh duqv mbuo buo dauh hlo daaih, maa mbuo gox daaih mbuo buo dauh caux dorh maa mbuo i dauh caux mv duqv, caux gorngv nqemh maa mbuo mv maaih zinh maiv nyaanh bun mbuo, mv oix longc maa mbuo gan. Meih mbuo zuqc hnamv nongx deix oc. Se fu'jueiv mbuo yaac maaih nyei. Mbuo zuqc zoux nyungc zeiv yaauv nyei daaih bun mbuo nyei fu'jueiv guaav fun lorz haaix zuotc. Hnangv gorngv mbuo mv zoux longx bun mbuo nyei fu'jueiv lorz haaix zuotc, dinh hnoi mbuo fu'jueiv hlo daaih, mbuo fu'jueiv daaih hnangv nor zoux bun mbuo oc. Ninh mbuo i hmuangv hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo fu'jueiv liuz, ninh mbuo fu'jueiv za'gengh muangx jienv ninh mbuo, ei jienv ninh domh mienh nyei waac ziouc goux jienv ninh mbuo dorn-jueiv longx nyei. Daaih haaix zanc yaac daaih mangc jienv ninh nyei maa mbuo, maaih hnyouv kuv yaac dorh daaih bun ninh maa mbuo nyanc, maaih hnyouv nzueic yaac maaiz daaih bun ninh maa mbuo. Liuz ninh mbuo fu'jueiv hlo daaih, daaih aengx zuotc jienv ninh mbuo daaih hnangv nor. Ninh mbuo fu'jueiv ganh maaih jaa liuz mv baac daaih aengx nzuonx daaih mangc domh mienh, maaih haaix nyungc kuv yaac dorh daaih bun nyanc, maaih haaix nyungc nzueic yaac maaiz daaih bun ninh mbuo. Mv diuh gouv se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Mv zuqc naaiv muangx bieqc da'nyeic diuh oc. Yie faanv diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih dauh gux nor gox aqv, mongh ndongv kungx la'kuqv hnangv nor. Ninh ganh nduqc dauh hnangv, yiem nor liuh huv nor faix-faix nor ndongc haaix hlo. Zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc dorng jienv jaa yaac mv maaih fu'jueiv, mv maaih guaav fun, mv maaih guaav faqv. Dorng jienv jaa bienx buonc jiepc zaangv hnangv, ninh nyei nqox yaac daic mingh guangc jienv ninh ganh nduqc dauh hnangv. Ninh nyiemv gau, nzauh gau, za'naaic kungx mongh ndongv kungx la'kuqv hnangv, haaix nyungc yaac jangx mv duqv. Liuz laangz zaangc mienh muoz doic mbuox ninh mv dungx ba'laqc bieqc lomc njiec ndoqv haic, tiv deix ninh lorz mv buatc jauv nzuonx dorngc jauv nor. Mv baac ninh daaih daamv hlo nyei mv gamh nziex. Ninh mbuox laangz zaangc mienh, Aav, mv zuqc za'heix lorqc. Se mv deix jauv naaiv deix dorngx dauh naaiv yie yangh gau yangh mbopv nzengc aqv, se mv haih dorngc lorqc nor. Dangh gux naaic ninh daaih naaiv hnoi hnangv naaic bieqc lomc lorz mbiaec gaeqv jou lo haaix mingh saaux mbiauz mingh nzaaux guei mbienv nqimh nquaix lo haaix hnangv naaic mingh. Maaih hnoi nor ninh ziouc zorqv jauv daaih dapv jienv jui ziouc nyiex jienv mingh loh. Mingh ndoqv saaux mbiauz nor, mingh taux ndoqv mingh saaux gan jienv naaiv ndoqv hlen bieqc. Bungx ninh nyei jauv njiec mingh saaux nzunc faaux daaih yaac mv maaih haaix nyungc. Aengx bungx jauv njiec mingh saaux nzunc faaux daaih yaac mv maaih haaix nyungc, daaih hnangv naaic saaux jienv mingh. Liuz ninh ziouc aengx faaux, faaux gau nor ninh ziouc gorngv, Aav, mangc norm dorngx naaiv daaih daaih maaih deix mbiauz fai haaix nyungc fai nor, ninh ziouc bungx ninh jauv njiec mingh ziouc ziex saaux daaih, ninh ziouc gorngv baeng faaux nor. Ei, huov baeng faaux haaix nongh hniev daaih niaa nor, ninh ziouc nongc sung buoz bouh jauv faaux daaih buatc duqv norm doc. Duqv norm doc daaih ninh yaac mv zeiz gorngv ninh oix longc doc nyei mienh, ninh mingh saaux mbiauz, saaux nqimh nquaix, saaux jaax-korngc hnangv nor, ninh zorqv norm doc daaih bungx njiec ndoqv mingh. Liuz ninh aengx saaux jienv mingh aqv. Aengx saaux daaih aengx duqv norm doc daaih, ninh aengx zorqv bungx njiec ndoqv mingh. Liuz ninh aengx manc-manc aengx saaux jienv mingh daaih, aav, aengx saaux duqv norm doc daaih. Ninh gorngv gengh se kungx norm doc kungx daaih dorngc bieqc ninh nyei jauv hnangv. Mbuo duqv doc ndongc naaic camv aqv fai daaih duqv norm doc mbei. Ninh gorngv ninh dorh jienv nzuonx mingh yungz aqv hnangv nor. Ninh ziouc zorqv norm doc daaih dapv jienv ninh nyei jui, liuz zorqv ninh jauv dapv jienv jui liuz ziouc nyiex jienv nzuonx oc. Nzuonx aac, nzuonx taux biauv daaih nor, ninh ziouc zorqv ninh nyei jui daaih jaiv njiec daaih don jienv liuz zorqv ninh nyei jauv kuangx jiex mingh. Zorqv norm doc cuotv daaih bungx jienv daaih nzaaux gorn nor, ninh ziouc mingh nzaatv hmeiv daaih zouv lai-hnaangx nyanc aqv. Zouv ziangx lai-hnaangx liuz nor, ninh ziouc bouh jienv ninh hnaangx jiex daaih nzaaux gorn daaih naaic zueiz. Zueiz jienv naaic nzaaux douz nyanc hnaangx nor, buatc norm doc yangh jauv faaux yangh jauv njiec nor daaih nzaaux gorn. Buatc norm doc yangh jauv faaux yangh jauv njiec nor daaih nzaaux gorn nor, ninh nyanc liuz hnaangx ninh nzaaux nzengc bienh liuz ninh ziouc zorqv bienh an jiex mienh da'nqaang daaih zueiz jienv nor daaih nzaaux gorn nzaaux douz. Aengx buatc norm doc aengx daaih hnangv naaic huingx nor daaih nzaaux gorn hnangv faaux faaux njiec njiec faaux faaux njiec njiec nyei nor. Muonz aqv, ninh faaux coux mingh bueix mingh guangc jienv norm doc naaic daaih nzaaux gorn ov nzuonx. Dih norm jiez sin daaih nor, ninh buov zieqc douz daaih, ninh yaac zorqv za'baengh tapv jienv daaih nzaaux buov wuom. Ninh buatc norm doc daaih hnangv naaic nyorng faaux nyorng njiec nor daaih nzaaux gorn. Liuz nor ninh gorngv nqemh norm doc torngv haic ninh m'zing, zanc-zanc hnangv nor nyorng faaux nyorng njiec hnangv nor, ninh hnyouv hnamv gorngv ninh mingh lorz ga'naaiv daaih mborqv norm doc zouv nyanc aqv nor. Bieqc caeng dangx gu'nyuoz mingh za'naaic la'kuqv mi'aqv lorh, maiv hiuv duqv ninh bieqc caeng dangx mingh zoux haaix nyungc. Liuz ninh za'naaic zouv lai-hnaangx nyanc, nyanc beuv mingh nor, za'naaic da'nqaang daaih zueiz naaic daaih nzaaux gorn. Aav, jangx zuqc ninh gorngv mingh lorz ga'naaiv daaih mborqv norm doc zouv nyanc nor, youc ninh yaac nyanc beuv hnaangx nyanc hnyungv sie aqv nor, ninh sueih binc aqv. Mv nzunc ninh zorqv ninh nzuqc ngau dapv jienv ninh jui jaax nyiex jienv mingh bieqc lomc mingh gaeqv mbiaec aqv. Mingh saau, saau gau duqv i buo norm mbiaec hnangv liuz nyiex jienv nzuonx daaih, ninh zorqv ninh jui jaiv daaih don jienv ninh njongh gorn, liuz zorqv ninh nyei nzuqc ngau daaih cipv jienv njongh laan. Liuz zorqv ninh deix i norm mbiaec daaih wuov fietv, fietv fietv nor aengx buatc dauh doc nyorng faaux nyorng njiec, nyorng faaux nyorng njiec daaih za'zauc gorn daaih mv mingh haaix. Ninh jangx zuqc, ov, ninh horpc zuqc zouv norm doc nyanc naaiv niaa nor, ninh mingh zorqv norm doc daaih gorngv ninh mborqv zouv nyanc nor. Norm doz za'naaic gorngv cuotv waac daaih nzunc aac, mbuox ninh, Gux aah, meih mv dungx mborqv yie, mv dungx nyanc yie. Hnangv gorngv gux mv nyanc yie nor, yie laengz tengx gux zoux gong. Za'gengh haeqv dangh gux siangx bienc nyei bungx norm doz ndortv mi'aqv lorh nzuonx. Dangh gux gorngv, Doz mbuo haaix nor haih gorngv waac nyei? Norm doz gorngv mbuox ninh, Gux aah, meih mv dungx nyanc yie oc. Gorngv meih mv nyanc yie nor, yie laengz tengx gux zoux gong. Haaix nyungc gong yaac haih tengx gux zoux. Dangh gux gorngv, Meih naaic mv nzang aqv, meih naaic doz maiv haih zoux gong. Zaux ndongc naaic nangv, nyorng faaux nyorng njiec nyei za'nzauc gorn hnangv. Yie mingh ziex bung ziouc louc nzuonx daaih, meih daaih huing nyei za'nzauc gorn hnangv, meih nor haih tengx zoux gong? Norm doz gorngv mbuox ninh, Yie za'gengh haih nyei, gux aah, haaix nyungc gong yaac haih tengx gux zoux. Hnangv gorngv gux mv nyanc yie nor, yie gengh laengz jienv tengx gux zoux gong. Norm doz caux ninh gorngv, norm doz naaic jienh gorngv waac dingc oc, waac camv gau gorngv gau, dangh gux za'naaic sueic norm doz mi'aqv lorh. Dangh gux za'gengh gorngv hingh dauh doz nor, dangh gux za'naaic mv zouv norm doz nyanc aqv. Dangh gux ziouc zouv lungh ndorm daaih nyanc liuz, ninh ziouc beu duqv deix hnaangx daaih, zorqv dapv jienv ninh nyei jui, zorqv nzuqc ngau daaih dapv jienv ninh jui, zaangh jienv wuom, zorqv hlauv-ndongh zaangh jienv wuom liuz ziouc dapv jienv jui gu'nyuoz liuz ninh ziouc nyiex jienv ziouc mingh. Mingh ndeic nor, liuz norm doz aengx tov, Gux aah, dorh jienv yie caux gux mingh ndeic maah! Dangh gux gorngv, Yie hnangv naaiv dorh meih caux yie mingh ndeic aah? Meih naaic doz, meih zuqc gorngv haih tengx yie zaqv liangx haih zoux haaix nyungc, dorh mingh nyiex hniev yie hnangv nor. Norm doz gorngv, Gux aah, gengh tov meih dorh jienv yie mingh maah! Yie haih nyei lorqc, haih tengx gux zaqv liangx nyei. Gorngv gau gorngv yaac aengx gorngv mv hingh norm doz aqv. Norm doz naaic waac camv gorngv nor, gorngv gau dangh gux aengx sueic mi'aqv. Za'naaic zorqv norm doz dapv jienv ninh jui aengx nyiex jienv mingh. Mingh taux huaav ndeic nor, ninh ziouc jaiv ninh jui daaih an jienv ninh nyei liuh, ziouc zorqv nanv jienv ninh nzuqc ngau ziouc njiec mingh ziouc zaqv liangx nor. Norm doz ziouc heuc, Gux aah, meih zorqv yie cuotv jui daaih maah! Meih haaix nor guangc jienv yie naaiv jui gu'nyuoz? Dangh gux ziouc daaux nqaang daaih zorqv norm doz cuotv daaih lorngx jienv wuov pang. Liuz ninh ziouc ndaam jienv ninh nzuqc ngau ninh ziouc njiec aqv. Njiec ndau naaiv maengx lomh mbiaauc mingh zaqv porqc porqc porqc. Norm doz ziouc zorqv biaav daaih ziex mborqv naaiv za'biauh mbong. Huov mborqv naaiv za'biauh mbong daaih, za'biauh loc daaih mbiungc biuih mbiungc biuih nyei daaih cuotv daaih, daaih benx mienh nzengc daaih, ndutc daaih ndutc nyei daaih zaqv liangx biuv liangx loz-haaix daaih. Dangh gux liemh zeih fuoz hnangv buatc mienh ndongc naaic camv daaih tengx ninh zaqv liangx biuv liangx laeh nor. Dangh gux caux deix mienh gorngv waac, deix mienh yaac maiv dau. Ninh gorngv naaic zoux hnyouv ga'naaiv duqv guan mienh daaih tengx ninh zaqv liangx biuv liangx youc. Ninh gorngv waac wuov deix mv dau nor, ninh yaac daaih mv hnamv nyei haiz jiex. Deix mienh daaih tengx jienv zaqv liangx biuv liangx dangh lo aanx hnangv za'naaic biuv ziangx nzengc mi'aqv lorh. Liuz nzunc aqv, ninh ziouc faaux naaic liuh daaih zueiz jienv hitv kuonx hopv wuom nor. Norm doz ziouc mbuox ninh, Gux aah, gux zuqc buoqv liangx loh. Dangh gux ziouc gorngv mbuox norm doz, Meih naaic mv nzang aqv. Jangv biuv baac liangx zaqv ziangx naaiv ndongc naaiv nyiemz haaix nor buov duqv zieqv. Norm doz gorngv mbuox ninh, Gux aah, zieqc nyei lorqc, gux buov maah. Ninh aengx nzaeng hingh norm doz mv haih fungc zoux, ninh ziouc aengx tekv daaih buov. Aa yuv, buov gengh zieqc niaa, daaih njungx daaih njungx nyei zieqc siepv gorx zieqc ziangx nzengc aqv. Yietc hnoi hmuangx hnangv za'naaic biuv ziangx nzengc, ndeic buov ziangx nzengc mi'aqv oc nzunc aqv. Dangh gux daaih hneiv dingc loh, ziouc zorqv ninh nyei nzuqc ngau daaih dapv jienv ninh nyei jui, zorqv norm doz dapv jienv jui, ziouc nyiex jienv nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv daaih zorqv ninh jui daaih, daaih hnangv nor, jaiv njiec daaih buangc jienv naaic njongc gorn, zorqv ninh nyei nzuqc limh cipv jienv njongc, liuz zorqv norm doz cuotv daaih bungx daaih an jienv ninh za'nzauc gorn. Ninh zoux hnaangx nyanc liuz bueix njormh mi'aqv. Liuz dinh hnoi nziouv nyei jiez sin daaih, liuz ninh lorz jienv ninh nyei maengc nyim mbiauh nyim daaih mingh zuangx nor. Norm doz aengx caux ninh nzaeng oc, Gux aah, maiv dungx zuangx maengc nyim, maiv dungx zuangx mbiauh nyim, zuangx guaax domx hnangv nor. Dangh gux gorngv, Meih naaic mv nzang aqv, meih naaic. Hnangv haaix nor haih zuangx guaax domx? Haaix dauh tengx meih nyanc? Meih doz za'gengh nyanc guaax domx hnangv mborqc. Mienh camv naaic nyanc maeqc nyanc hnaangx hnangv, daaih zuqc zuangx maeqc zuangx mbiauh hnangv mborqc, haaix nor zuangx guaax domx? Norm doz aengx caux ninh nzaeng aqv. Nzaeng nzaeng gau mv hingh mv fungc zoux aqv nor, ninh ziouc naaic gaax norm doz, Meih heuc zuangx guaax domx, yie zungv maaih guaax domx nyim, yie siou mv duqv maaih, siou duqv maaih maeqc nyim caux mbiauh nyim hnangv, heuc mingh haaix lorz duqv guaax domx nyim daaih zuangx nor. Norm doz gorngv mbuox ninh, Maaih nyei lorqc, gux aah, gux mangc gux naaic mbuoqc maah, maaih guaax domx nyim nyei nor. Ninh ziouc koi daaih mangc, o, qiemx buatc maaih nyau guaax domx nyim niaa nor. Ninh dorh daaih hnamv, hnangv ninh jangx zuqc ninh mv siou guaax domx nyim nyei, zoux hnyouv yaac haih duqv guaax domx nyim daaih naaiv laeh nor. Mv baac ninh yaac ceix ninh aqv, gorngv mv hingh norm doz. Liuz dangh gux ziouc zorqv nyiu daaih dapv jienv jui, zorqv naaic guaax domx nyim dapv jienv jui liuz, zorqv norm doz daaih dapv jienv jui, ninh nyiex jienv mingh oc nzuonx. Mingh taux wuov liuz mingh, ninh zorqv ninh jui daaih jaiv njiec jienv wuov liuz, zorqv doz daaih zorqv cuotv daaih an jienv naaic pangh liuz nor, ninh ziouc dorh jienv nyim liuz caux jienv ninh nyei nyiu ziouc njiec mingh ziouc wetv daaih zuangx guaax domx nor. Norm doz ziouc zorqv biaav daaih ziex nqaaux, nziouv zunh nziouv daaih mbiungc biuv mbiungc biuv nyei cuotv daaih benx mienh daaih ziouc mingh tengx dangh gux ziouc zuangx guaax domx aqv. Zuangx naaic guaax domx nyim wetv wetv kuotv zuangx dangh hnangv loz-aanx haih zorqv zuangx ziangx nzengc mi'aqv loh nzunc naaiv. Naaiv nqox buatc duqv guanh mienh daaih tengx ninh zuangx guanh domh, ninh aengx caux wuov deix gorngv waac, gorngv laengz zingh wuov deix daaih tengx ninh. Wuov deix aengx daaih mv dau ninh. Dorngx gux gorngv zoux hnyouv ga'naaiv naaiv haaix nor, mv deix mienh naaiv daaih tengx ninh zoux gong yaac mv maaih haaix dauh caux ninh gorngv waac nor. Ninh yaac mv hnamv mingh haaix jiex. Ninh daaih a'hneiv nyei, ninh duqv zuangx ziangx guanh domh, ninh gong ziangx mingh. Ninh faaux liuz mingh zorqv doqc daaih dapv jienv ninh jui liuz, aengx zorqv ninh nyiu daaih dapv jienv liuz nyiex jienv nzuonx. Nzuonx mingh bueix deix ndorm lungh njang daaih hnangv doqc gorngv mbuox ninh, Gux aah, mingh ndeic loh, guanh domh nqoi biangh ziangh guaa nzengc aqv loh nor. Dorngx gux gorngv, Doqc aah, meih naaic gengh zoux gau gengh mv cing aqv, gorngv gau waac mv zeiz waac aqv. Guanh domh a'hnoi jangx zuangx jienv ih hnoi hnangv nor haih ziangh guaa. Norm doqc gorngv mbuox ninh, Gux aah, gengh zien aqv, mv sienx gux ziouc mingh mangc maah nor. Ziouc gorngv gau mv hingh norm doqc, mv fungc zoux, ziouc zorqv norm doqc daaih hlorpv jienv ziouc mingh aqv oc nzuonx. Aa yaa, mingh taux huaav ndeic mingh gengh buatc guaa luangh buangv nzengc ndiemh maeng, buatc guaa domh daaih nzungx nzorngh nyei oc nzuonx. Ninh gorngv, Yuv, naaic fu hnangv nor laeh, gengh se hnangv mbeix mbeix nor, a'hnoi jangx zuangx jienv ih hnoi nor, luangh buangv nzengc ndeic, guaa domh nzungx nzorngh nyei nor, ninh buatc guaa yaac hlo gorn nor, ninh gorngv gaeqv norm daaih nzuonx mingh nyanc. Ninh ziouc gaeqv duqv norm daaih. Doqc ziouc gorngv mbuox ninh, Gux aah, maiv gaengh zuoqc, maiv dungx gaengh gaeqv, gaeqv mingh mv gaengh benx nyanc. Doqc mbuox dauh gux, Njuov deix aengx zorqv norm guaa daaih borqv jienv ninh luangh. Dauh gux gorngv, Doqc aah, meih naaic gengh butv ndin mi'aqv. Guaa gaeqv liuz haaix nor haih dorh mingh borqv duqv ziangh, mv gaengh haiz jiex ndongc naaiv gox, mv gaengh buatc jiex, mv gaengh haiz jiex haaix dauh gorngv guaa naaic gaeqv liuz dorh mingh haih borqv duqv luangh ziangh nor. Norm doqc gorngv mbuox ninh, Gux aah, duqv nyei lorqc, dorh mingh borqv jienv maah nor. Gorngv ganh norm doqc mv hingh, ninh ziouc zorqv norm guaa domh daaih dorh mingh borqv jienv norm guaa ninh. Aa yaa, dorh mingh huov borqv jienv hnangv, gengh buatc ziangh mi'aqv laeh. Ninh daaih m'zing huaa oc, ninh daaih gorngv ninh, ninh mbeix mbeix hnangv, mv gaengh buatc jiex ndongc naaic. Hnangv nor guaa gaeqv liuz dorh mingh borqv jienv luangh yaac haih ziangh nyei naaic nor. Naaiv ninh zorqv doqc daaih hlorpv jienv nzuonx oc nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih ziouc zorqv norm doqc bungx jienv naaiv daaih nzaaux gorn, i daaih naaic zueiz naaic daaih nzaaux gorn. Norm doqc ziouc gorngv mbuox dauh gux se, Gux aah, meih mingh gorngv auv bieqc longc oc. Dauh gux haiz cuotv naaiv, dauh gux gorngv, Doqc aah, meih naaic gengh gorngv gau waac gengh mv cing aqv. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih haaix dauh oix longc doqc zoux nqox, meih mbuox yie mangc gaax. Doqc gorngv mbuox dauh gux, Gux aah, maaih nyei lorqc. Dauh loz-benv ong wuov ninh maaih siec dauh sieqv. Jiex ndorm jiez sin dauh gux zorqv guaa domh daaih dapv jienv jui nyiex jienv mingh bun loz-benv ong mbuox ninh, Meih dorh naaiv deix guaa domh daaih bun ninh, meih daaih gorngv ninh nyei sieqv bun doqc zoux auv naaic oc. Dauh gux ziouc mv haih fungc zoux aqv, ei jienv norm doqc nyei waac, ninh ziouc zorqv ninh jui daaih ziouc, ninh ziouc mingh huaav ndeic gaeqv duqv deix guaa domh daaih dapv jienv ninh jui, ninh ziouc nyiex jienv mingh lov nduqc dauh gux gox hnangv naaic, nyiex jienv mingh, mingh gau ziouc taux dauh loz-benv nyei biauv aqv. Dauh loz-benv nyei biauv naaic gong-mienh camv gorx, njorqc njorqc nyei, zungv saauv mv zienx aqv nor. Ninh gong-mienh ziouc naaic gaax dauh gux, O, gux aah, meih daaih naaic zoux haaix nyungc? Dauh gux dau se dauh gux gorngv ninh daaih buangh loz-benv, ninh nyiex jienv guaa daaih buangh loz-benv. Loz-benv nyei gong-mienh ziouc mingh mbuox loz-benv gorngv, O, maaih dauh gux naaiv ga'nyiec gaengh ndaangc, se oix daaih buangh meih. Ninh nyiex jienv guaa daaih, ninh gorngv ninh oix daaih gorngv meih nyei sieqv bun ninh nyei dorn zoux auv nor. Dauh loz-benv ong ziouc heuc dauh gux bieqc mingh nor. Dauh gux ziouc gorngv doqc nyei waac bun ninh muangx se, Nyei douz-fun gorngv heix nyiex jienv naaiv guaa daaih gorngv meih nyei sieqv bun ninh zoux auv nor. Dauh loz-benv ziouc gorngv, Yie fungc maaih haaix nyungc sieqv bun meih douz-fun zoux auv? Oix longx aqv, mv gaengh nyiex jienv meih naaic guaa nzuonx mingh. Dauh gux ziouc mv haih fungc zoux aqv. Dauh gux ziouc jaiv ninh nyei jui daaih an jienv naaic. Dauh gux ziouc mbuox dauh loz-benv ong se, O, se guaa yie nyiex jienv taux naaiv daaih, yie mv nyiex nzuonx aqv. Se yie bun meih aqv. Meih heuc yie nzuonx, yie nzuonx aqv nor. Dauh gux ziouc jaiv ninh jui daaih don jienv naaic loz-benv nyei biauv liuz, ninh ziouc cuotv gaengh ka'ndau ziouc nzuonx mingh oc. Liuz nor ziouc dauh loz-benv ziouc mbuox ninh nyei gong-mienh ziouc nyiex naaic jui mingh dorh mingh dox bun ndau wuov dungz nyanc aqv nor. Dorh mingh dox jienv dungz njoh. Dungz nyanc mv nyanc, wuov dauh daaih taux hnomv hnomv kuiv kuiv mingh aqv. Wuov dauh daaih taux hnomv hnomv kuiv kuiv mingh aqv nor. Loz-benv nyei gong-mienh ziouc mingh mbuox loz-benv se, O, duqv zoux haaix nyungc bei dungz mv nyanc mv dauh gux nyei guaa domh. Mbu'ziex dauh dungz daaih taux daaih mangc mangc kuiv kuiv liuz mingh aqv, mangc mangc kuiv kuiv deix hnomv hnomv deix mingh mi'aqv nor. Mbu'ziex dauh yaac hnangv nor daaih taux daaih mangc mangc hnomv hnomv kuiv kuiv deix mingh aqv, mv nyanc guaa domh. Loz-benv ong ziouc mingh taux mangc, ninh ziouc gorngv, Maaih haaix nyungc ga'naaiv dungz daaih mv nyanc guaa domh? Ninh ziouc nanv jienv mba'mborng taux ziouc zorqv deix guaa domh daaih mborqv huv zoux i maengx daaih. Aa yaa, mborqv huv daaih gu'nyuoz jiem yangh nzengc oc. Mbu'ziex norm guaa domh yaac maaih nzoih jiem yangh nzengc nor. Dauh loz-benv ong ziouc m'zing hlo oc nzuonx. Dauh loz-benv ong ziouc fungx ninh nyei gong-mienh mingh taux dauh gux nyei biauv mingh mbuox dauh gux daaih buangh ninh. Dauh gux ziouc daaih taux loz-benv ong nyei biauv daaih, dauh gux ziouc naaic gaax loz-benv ong maaih waac maaih hnyungv fai, siangx bun mienh taux ninh biauv mingh daaih lorz ninh daaih aqv. Loz-benv ong ziouc gorngv, Meih nyei douz-fun oix longc nyei sieqv zoux auv. Hnangv gorngv meih douz-fun haih zuangx duqv m'ziuh biouv caux maaih oix taux nyei gaengh ndaangc nor, yie bun nyei sieqv longc aqv. Hnangv gorngv zuangx mv duqv nor, yie mv bun nyei sieqv longc oc. Mbiaauc maengx oix zuqc zuangx maaih oix yiem mbuo gaengh ndaangc zuangx daaih taux nyei gaengh ndaangc daaih. Liuz zaaix maengx aqv, oix zuqc zuangx ziuh biauv yiem mbuo nyei gaengh ndaangc daaih taux nyei gaengh ndaangc daaih. I hnoi naaiv gu'nyuoz hnangv oc. Aa yungh, dangh gux nzauh aqv oc nzuonx. Dangh gux gorngv yangh jauv gaanv jienv daaih, zuqc maaih yietc hnoi hmuangx cingx taux. Aengx gorngv mbuox ninh douz-fun zuangx maaih oix caux jienv ziuh biauv yiem ninh mbuo gaengh ndaangc daaih taux la'benv nyei gaengh ndaangc hnangv nor haih zoux duqv mingh. Ninh dorh daaih hnamv, ninh daaih ndoqv jienv m'nqorngv nzuonx naaiv oc nzuonx. Nzuonx taux biauv ninh mbuox ninh douz-fun, O, doz aqv, maiv siaaux oc. La'benv ong gorngv ninh bun i hnoi lungh ndiev meih mbiaauc maengx meih zuqc zuangx maaih oix yiem mbuo nyei gaengh ndaangc taux la'benv nyei gaengh ndaangc. Zaaix maengx meih zuqc zuangx ziuh biauv yiem mbuo gaengh ndaangc mingh taux la'benv nyei gaengh ndaangc. Ninh bun i hnoi lungh ndiev hnangv. Doz haiz liuz doz a'hneiv gau, doz gorngv mbuox dangh gux, Guv aqv, meih maiv zuqc nzauh heix, guv bueix njormh aqv. Ninh maaih maanc zuangx nor, dangh gux gorngv mbuox ninh, Meih aav, biei jieqv zaux huing daaih nzauc gorn faaux faaux njiec njiec hnangv. Meih hnangv nor haih zuangx duqv maaih oix ziuh biauv yiem mbuo gaengh ndaangc mingh taux la'benv nyei gaengh ndaangc. Dangh gux hnangv nor gorngv mbuox norm doz, liuz dangh gux mingh bueix mi'aqv. Deix ndorm nziouv nyei norm doz ziouc jiez sin naaiv oc nzuonx. Ziouc jiez sin daaih ninh ziouc zorqv biaav daaih huotv fengx faaux gu'nguaaic, muangx muangx ndiangx deix nziouv-siqv naaic daaih piungx pio piungx pio nyei ndortv njiec daaih, daaih benx mienh mi'aqv lorh. Benx mienh camv gau daaih ndunh mv ndunh nyei daaih ziangh guanh nyei zuangx maaih oix yiem mbiaauc bung, ziangh guanh nyei zuangx ziuh biauv yiem zaaix bung daaih dangh hnangv yietc hnoi mv hmuangx hnangv za'naaic. Zuangx taux la'benv nyei gaengh ndaangc mi'aqv lorh. Nzunc naaic la'benv za'naaic m'zing hlo oc. Nzunc naaic, o, dauh m'gux nyei douz-fun naaic gengh mv zeiz hungh heic oc. Ninh naaiv benx haaix la'benv ong, ninh naaiv haih gorngv haaix joux zuqc longc haaix joux nor. Ninh dauh la'benv ong naaic ninh maaih siec dauh sieqv. Dauh la'benv ong ziouc heuc ninh nyei siec dauh sieqv cuotv daaih mbaih nzoih nzengc, ninh ziouc naaic yiem gu'meix naaic jienv mingh taux m'laai. Deix juqv dauh haaix dauh gorngv ninh mbuo fungc la'guaih tengx doqc zoux auv. Yiem lungh ndiev gaengh haiz jiex haaix dauh longc doqc. Mienh ninh zungv mv oix longc aqv, gorngv longc doqc ninh mbuo maiv longc nor. Ei, dauh la'benv ong nzauh heix oc nzunc naaiv. Ninh duqv laengz liuz waac bun dauh gux heuc wuov deix zuangx maaih oix zuangx ziepc biouv taux ninh gaengh ndaangc, ninh laengz bun sieqv hnangv nzuonx. Naaic nzengc ninh juqv dauh sieqv zungv maiv haih dauh longc nor, ninh maiv haih haaix nor zoux aqv. Naaic zengc ninh nyei sieqv liuz wuov dauh hnangv, siec dauh wuov dauh ninh ziouc naaic gaax, Liuz aah, se meih laengz longc doqc nyei fai mv laengz longc? Liuz ziouc dau ninh nyei diex se, Die aah, se da'faanh die gorngv heuc yie longc, yie daaih longc aqv lorqc. Die gorngv mv longc se daaih mv longc, daaih yiem die gorngv hnangv. O, dauh la'benv ong haiz ninh nyei sienx liuz hnangv naaic gorngv liuz ninh hmien njang aqv oc nzuonx. La'benv ong ziouc bun waac mingh mbuox dauh gux, heuc mbenc ziangx oc, se njang hnoi nziouv nyei dorh jienv doqc daaih mbenc cing-jaa. Ninh bun ninh nyei sienx liuz, dauh gux zoux dauh gux nyei douz-fun nyaam. Dauh gux ziouc haiz hnangv nor liuz ziouc deix ndorm nziouv nyei ziouc hlorpv jienv doqc daaih aqv. Taux taux daaih ziouc dauh la'benv ong tengx mbenc cing-jaa, mienh camv qun qun nyei. Dauh la'benv ong nyei juqv dauh sieqv hlo naaic daaih hungx hi nyei jatv daaih gorngv ninh mbuo nyei nziez laai naaic hngongx dingc aqv. Mienh ninh mbuo zungv mv oix longc, aengx gorngv mingh tengx doqc zoux auv nor, qaqv jatv oc. Liuz mv baac ninh dauh sieqv ninh daaih nzauh nzauh wuov, ninh daaih mv haih haaix nor, ninh yaac zuqc muangx waac nyei. Ninh nyei diex heuc ninh longc zoux baac cing-jaa nor, dauh gux ziouc hlorpv jienv norm doqc mingh, ninh daaih gan jienv dauh gux mingh. Mingh taux dauh gux nyei dorngx mingh, ninh caux dauh gux yiem, ninh yaac jienv nyei tengx jienv dauh gux fioux dauh gux nyei liuh dorn, zouv lai-hnaangx bun dauh gux nyanc. Lungh ndorm nziouv nyei caux jienv dauh gux mingh ndeic zoux liangx zoux ndeic. Mingh ninh yaac goux jienv norm doqc mingh, dapv jienv jui nyiex jienv mingh taux huaav ndeic, zorqv norm jui daaih an jienv naaic liuh. Ninh caux jienv dauh gux zoux liangx zoux ndeic, fioux ndeic lo haaix, tengx jienv dauh gux zoux liangx zoux ndeic, aengx mingh gaeqv mbiaec gaeqv jou lorz mbiauz lo haaix daaih hnangv naaic tengx jienv dauh gux. Liuz lungh hnoi lungh muonz nzuonx daaih, ninh zorqv norm doqc daaih dapv jienv bunh, zorqv wuom daaih tengx wuov dauh nzaaux nzaaux nzengc sin. Liuz ninh zorqv seix jaauv daaih tengx norm doqc sortv sortv nzengc sin nqaai mingh liuz, dorh mingh faaux coux mingh an jienv coux caux jienv ninh bueix, juangc zung coux bueix. Norm doqc yaac yietc joux waac yaac mv caux ninh auv gorngv, ninh auv yaac mv caux norm doqc gorngv waac. Dauh sieqv daaih daaih hnamv ninh ndaam mengh tengx norm doqc zoux auv hnangv. Mv baac ninh korv-lienh dauh gux, nduqc dauh gux hnangv, ninh daaih mbienx dauh gux, goux dauh gux, zoux dauh gux nyei sieqv. Ninh hnyouv hnangv nor hnamv, ninh daaih hnoi-hnoi tengx jienv dauh gux lorz nyanc lorz hopv la'haaix. Maaih hnoi nor mingh taux ndiev ndeic mingh nyutc ba'laqc jorm cung nor, norm doqc naaic yiem naaic liuh, ninh yiem mv duqv nor, ninh ziouc njiec. Njiec ndiev ndoqv mingh, ninh ziouc jaiv nqoi ninh nyei doqc kuqv daan jienv ndoqv hlen, ninh ziouc njiec bieqc ndoqv gu'nyuoz mingh ziouc nzaaux sin. Liuz doqc nyei auv ziouc ba'laqc nyutc jorm haic nor, ninh ziouc gorngv ninh njiec mingh nzaaux kox wuom, nzaaux dangh buoz-zaux, nzaaux dangh hmien jaa-ngunx la'haaix nor, ninh ziouc njiec. Njiec ndiev ndoqv mingh, aa yuv, fungc haaix nor duqv dauh houh saeng daaih ndongc wuov nzueic yiem naaic ndoqv nzaaux sin laeh nor, ninh ziouc bingx jienv ndau mangc, mangc gau buatc douz-kuqv guangc jienv ndau hleix-bieiv-zorng, ninh ziouc bingx jienv zorqv norm douz-kuqv daaih ziouc dorh jienv faaux jiex ndeic-liuh mingh yaac dapv jienv za'zorngc jiex buov oc. Buov jienv liuz nor, ninh ziouc njiec, njiec daaih mangc gaax dauh zeiz ninh nyei nqox fai mv zeiz, zeiz norm doqc nyei fai mv zeiz nor. Norm doqc daaih mv gorqv jaang daaih yiem naaic ndoqv nzaaux sin hnangv, nzaaux gau naaic ziouc haiz zueih guotv zueih guotv, zueih lauz zueih lauz deix ov nzunc aqv. Nor ninh ziouc cuotv aqv, cuotv daaih lorz mv buatc ninh douz-kuqv mi'aqv lorh. Ninh ziouc hiuv duqv daaih ninh auv dorh ninh douz-kuqv mingh buov mi'aqv. Ninh zaqc buatc ninh auv souv jienv ndau ga'hlen. Ninh auv gorngv, Meih naaic doqc mv zeiz? Meih naaic mv zeiz duqv norm doqc wuov benx mienh daaih nor. Ninh za'gengh mv haih bingx ninh auv oc. Ninh gorngv mbuox ninh auv se zeiz nyei, ninh duqv norm doqc wuov, ninh baac tiuv ninh sin-sei daaih benx doqc. Ninh benx doqc daaih duqv 10 hnyangx aqv. Ninh youh jienv lungh ndiev lorz dongh zien hnamv ninh wuov dauh. Ninh hiuv duqv gorngv naaiv baamh gen naaiv mienh haaix dauh yaac ginv nzueic hnangv, mv hiuv duqv ginv hnyouv longx. Liuz ninh oix hiuv duqv mangc gaax haaix dauh za'gengh haih longc ninh. Ninh benx doqc naaic hiuv duqv gorngv dauh naaic za'gengh mienh hnyouv longx, mienh cingx daaih haih longc duqv doqc, mv zeiz nor mv haih longc nor. Hnangv nor gorngv yietc nyeic bun ninh auv muangx liuz, ninh auv a'hneiv gorx njiec mv njiec nyei nor, caux ninh auv zueiz jienv naaic gorngv waac nor. Tiv dangh dauh gux za'naaic gorqv zorqv taux daaih buatc ninh nyei mbuangz zueiz jienv naaic caux m'jangc dorn gorngv waac nor, ninh daaih hemx ninh nyei mbuangz oc, nqemh ninh nyei mbuangz hnyouv mv benx, maaih jienv nqox mv baac daaih caux m'jangc dorn gorngv waac nor. Dauh houh saeng ziouc gorngv mbuox ninh gux se, Gux aac, naaiv yie duqv norm doqc dorn wuov, se yie benx mienh daaih loh, se yie mv yiem nyei douz-kuqv aqv, yie yienc cuotv nyei douz-kuqv daaih, yie benx mienh daaih, ih zanc naaiv nyei auv aqv nor. Liuz gorngv liuz, o, dauh gux cingx daaih a'hneiv daaih nor, ninh mbuo nzuonx loh, buo dauh nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv daaih, laangz zaangc mienh haaix dauh gorngv, Uv, dauh gux nyei doqc dorn benx mienh daaih ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic gau, hlo hlang mbokv baeqc nyei nor. Oix, mienh camv sing gau, taux loz-benv nyei biauv oc nzunc aqv. Loz-benv wuov deix juqv dauh sieqv duqv wuov nqemh dauh doqc cuotv daaih nzuonx haiz cuotv gorngv ninh nyei nziex longc gau doqc benx mienh daaih ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic gau nor, ninh mbuo yaac mueic jieqv yaac zaih mi'aqv oc nzunc aqv. Ninh mbuo buo dauh juangc jienv biauv yiem, doqc caux jienv doqc nyei auv caux jienv dauh gux juangc jienv biauv yiem liuz, dauh doqc za'naaic zorqv zinh nyaanh lo haaix daaih zoux biauv gomv biauv daaih longx gau, njeic njeiv nyei, zungv gauh longx jiex loz-benv nyei biauv. Dauh gux za'naaic duqv dorn duqv mbuangz daaih caux jienv ninh goux jienv ninh njien-youh kuh yiem meih ni. Se daaih hnangv nor hnangv oc. Mienh muoz aac, diuh gouv dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Mienh muoz aac, da'nyeic diuh gouv aengx dorng mi'aqv lov. Nzunc aac, ndaauv bieqc da'faam diuh aqv oc. Ih zanc diuh gouv naaiv mbuo gorngv loz-hnoi maaih i dauh ong nor, lopc bieqc lopc mingh lorz ndie-miev lo haaix. Maaih hnoi nor lorz gau ndie-miev liemh zeih njiec sorng nziaaux hlo daaih, ninh mbuo za'heix gau lorz mv buatc jauv nzuonx nor, ninh mbuo qaqv heuc singx zaangc tengx ninh mbuo. Heuc singx zaangc tengx gau ninh mbuo nor, ninh mbuo ziouc daaih gau ziouc buatc ninh mbuo laangz oc, buatc maaih douz njang nyei nor, ninh mbuo ziouc a'hneiv hmien njang aqv, ziouc jatv naaiv oc. Liuz maaih dauh ziouc gorngv, Mbuo zuqc hnyouv ndongc naaiv a'hneiv, mbuo torqv saeng daaih cuotv seix daaih ndongc naaiv jomc. A'hneiv njien-youh nyei mienh naaic, butv-zoih mienh, kuh yiem kuh nyanc nyei mienh horpc zuqc a'hneiv hnangv. Hnangv mbuo naaiv jomc kouv ga'naanh naaic, mbuo mv horpc zuqc a'hneiv jatv niaa. Hnangv nor gorngv baac waac liuz liemh zeih fu buatc naaiv douz njang nyei zaqc ndortv huaav maengx mingh oc. Nzuonx ninh mbuo ziouc deix i dauh ong ziouc nyiex jienv ga'naaiv ziouc mingh mangc gaax nor. Mingh taux mangc aqv, buatc maaih kuaaiv suangx siqv nyei, liuz kuaaiv suangx maaih norm hleix nor oix yangh wuov longc jiem-fei nyaanh suix congx daaih. Deix i dauh ong ziouc meih mangc yie mangc meih, ninh mbuo gorngv, Ih zanc naaiv haaix nyungc ni? Naaiv lungh zaangc bun zinh bun zoih mbuo duqv naaiv mborqc nor. Ninh mbuo ziouc mingh nzien kuaaiv ndie daaih mangc gaax nor, o, nzien daaih aqv, mv zeiz zinh mv zeiz zoih niaa, buatc gu'nguaaz, buatc gu'nguaaz njormh mingh nor, ninh mbuo ziouc hlorpv dauh gu'nguaaz daaih. Wuov dauh ong nyiex jienv jui naaic ziouc gorngv mbuox dongh hlorpv guaax dauh, Yie mv haih dorh gu'nguaaz nzuonx nor, se yie ganh jomc kouv ga'naanh gorn nyei fu'jueiv yaac camv, zungv lorz mv duqv gaux nyanc aqv. Dongh hlorpv jienv guaax dauh ziouc gorngv, Yie mv baac daaih jomc kouv ga'naanh fih hnangv nyei, yie mv baac daaih lorz mv duqv nyanc aqv. Mv baac yie mv haih guangc ninh naaiv, yie zuqc dorh jienv ninh nzuonx. Fu'jueiv camv jomc kouv ga'naanh, mv baac nyei auv ninh hnyouv longx nyei, ninh corc laengz dorh nyei. Hlorpv jienv dauh guaax nzuonx, nzuonx taux laangh dueiv daaih liuz, ninh nyei doic ziouc gorngv mbuox ninh, Se meih dorh guaax mingh nor, meih bun naaic suangx yie oc. Bun naaic guaax suangx yie. Dauh ong ziouc gorngv mbuox ninh, Yie mv haih bun naaiv guaax suangx meih, se guaax yiem haaix suangx yie haaix hnangv, se suangx naaiv yaac mv zeiz meih nyei nor. Liuz hnangv nor gorngv liuz nor, ninh nyei doic ziouc bieqc biauv mingh, ninh ziouc hlorpv jienv dauh guaax nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih ninh ziouc mbuox ninh auv se, Se meih maah, yie mingh lorz ga'ndie, se yie zuoqc duqv nyungc ga'naaiv dorh jienv nzuonx. Ninh auv ziouc dau ninh nqox se zuotc duqv haaix nyungc se zuotc duqv benx zinh benx nyaanh nyei ga'naaiv fai mbuo jomc kouv ga'naanh haic, zuotc duqv haaix nyungc benx zinh benx nyaanh nor, haih tengx duqv mbuo naaiv hneiv aqv. Ninh nqox ziouc huov zunv gu'nguaaz ninh auv, ninh auv huov hlorpv daaih huov nzien ziouc borqc gu'nguaaz niaa. Ninh auv ziouc qiex jiez, ninh auv ziouc gorngv mbuox ninh nqox, Hnangv naaiv gu'nguaaz niaa, meih haaix nor dorh gu'nguaaz nzuonx daaih yungz? Mbuo ganh fu'jueiv camv gorx, jomc kouv gorx, zinh nyaanh zungv mv maaih, daaih uix mv beuv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo ganh yungz daaih mv deix, meih aengx dorh jienv dauh daaih, mbuo haaix nor haih yungz duqv beuv? Ninh nqox gorngv, Duqv dauh fu'jueiv hnangv, nyanc mv camv lorqc, beuv mv beuv se daaih caux jienv mbuo nyei uix nor maah. Ninh auv maaih mangc deix, ninh auv buatc dauh gu'nguaaz ziangh duqv nzueic nyei, ninh yaac mv klo. Ninh zorqv dauh gu'nguaaz nyei suangx daaih, ninh ziouc mangc mangc deix, ninh ziouc buangh kuaaiv suangx naaic nzanc siqv wuov maaih jienv hleix nyei. Ninh ziouc daaih daaih mangc, hleix naaic nongc jiem-fei nyaanh suix congx daaih. Ninh ziouc zorqv kuaaiv suangx nzipv daaih dorh mingh an jiex mingh. Liuz mangc buatc ninh dauh gu'nguaaz dangh jienv zaux jiem nyei. Liuz ninh zorqv norm zaux jiem daaih fapv jienv kuaaiv suangx mbu'ndongx liuz zorqv dapv jienv ndiangx-longx. Nor dorh dauh gu'nguaaz gunv hlo gunv nzueic, gunv hlo gunv nzueic, buoz-biei oix yangh nyei hnangv jiem nor, hmien fangx mbopv baeqc nyei ziangh duqv nduqc wuov nyei nzueic hnangv. Hmien ziangh duqv nzueic, buoz-biei oix yangh hnangv jiem nor, mv baac ninh nyei hnyouv naaic mv nzueic yietc deix. Mangc mv faaux mueic mienh jomc mienh, mangc mv faaux mueic mienh waaic fangx mienh nuqv jienv jatv lo haaix. Haaix zanc yietc gorngv doqc zoux cunv, buatc saeng-kuv buatc lomc zaangc nyei ga'naaiv haaix nyungc yaac baac ninh daaih nzaaux hleix-bieiv zoi, nanv jienv biaav mborqv jienv mingh, fitv jienv mingh. Ninh haaix zanc yaac daaih hnangv naaic zoux. Ninh mbuo i hmuangv dorh ninh daaih dorh naaic, lorz gorngv mbuox ninh, Dorn aac, meih mv dungx hnangv naaic zoux. Meih zuqc haih korv-lienh mienh. Buatc mienh gox yaac mv dungx gorngv doqc, buatc mienh mangc yaac mv dungx jatv, buatc mienh waaic fangx yaac mv dungx zoux cunv, buatc saeng-kuv la'haaix yaac mv dungx zoux doqc. Gorngv ninh daaih mv muangx. Dauh dorn naaic ninh daaih ziangh duqv nongx, ziangh duqv nzueic daaih, ninh loc gorngv laangz zaangc nyei fu'jueiv ziangh duqv a'mangc haic hnangv ninh nzueic nor. Zoux gau dauh dorn naaic buangv 10 hnyangx aqv nor, ziouc caux jienv ninh doic naaic nziaauc. Nziaauc gau naaiv buatc maaih dauh gux naaiv zuqv jienv hlou huv huv, mba'biei forv forv nyei daaih dorngc taux norm laangz daaih, ziouc zueiz njiec naaic maiv muangh gorn mingh zueiz naaic hitv kuonx. Dauh dorn ziouc caux jienv ninh doic ziouc zorqv hleix-bieiv daaih ziouc zoi dauh gux. Zoi dauh gux auv, auv deix nor dauh ong dorh ninh hlo daaih naaic gorngv mbuox ninh, Dorn aah, meih mv dungx hnangv naaic zoux. Se buatc mienh gox, buatc mienh kouv naaic, meih zuqc korv-lienh, meih mv dungx hnangv naaic zorqv hleix-bieiv zoi mienh mv benx. Dauh dorn ziouc caux dauh ong nzaeng, Meih naaic mv zeiz nyei diex, mv zeiz meih yungz yie daaih, meih mv haih gorngv yie, meih mv maaih sitv gorngv yie. Ninh dauh ong ziouc gorngv, Meih gorngv naaic zien nyei lorqc. Meih naaic mv zeiz yie yungz daaih, mv baac yie dorh meih hlo daaih. Dauh gux ziouc haiz deix i dorn diex hnangv naaic gorngv liuz nor, ninh ziouc nyiemv jiez sin daaih. Dauh ong ziouc daaih naaic gaax ninh zoux haaix nyungc nor, dauh ong ziouc heuc ninh bieqc biauv hopv wuom jaa nqaatv naaic, ziouc heuc jienv dauh gux bieqc ninh biauv daaih. Ziouc dauh ong nyei auv ziouc mingh dox duqv jauv wuom daaih bun dauh gux hopv. Dauh gux ziouc naaic gaax dauh ong, Se ih zanc dauh dorn naaiv meih mingh Saa Lomc buatc daaih fai 10 hnyangx jiex daaih wuov, se ninh maaih kuaaiv suangx nzanc siqv wuov beu jienv ninh liuz, kuaaiv suangx naaic maaih jienv hleix nyei. Norm hleix naaic nongc jiem-fei nyaanh suix congx daaih, zeiz nyei fai mv zeiz? Se ninh maaih jienv zaux jiem nyei. Dauh ong gorngv, Zeiz nyei aqv, gengh zien naaiv, meih hnangv haaix hiuv? Naaic gorngv, Ov, se naaic ninh dorn naaiv, se 10 hnyangx jiex daaih janx-zanc nimc ninh dorn. Liuz ninh daaih lorz ninh dorn taux zanc mv buatc nor. Dauh ong nyei auv ziouc mingh koi ndiangx-longx daaih, ziouc zorqv kuaaiv suangx daaih caux jienv norm zaux jiem daaih bun dauh gux mangc. Dauh gux mangc liuz, dauh gux qam jienv qaqv nyiemv gorngv, Uv, gengh zeiz nyei, naaic za'gengh ninh dorn nor. Liuz dauh ong duqv haiz liuz, dauh ong ziouc heuc oc, Dorn aac, se bieqc naaiv gu'nyuoz biauv, se meih maa daaih lorz meih. Dauh dorn ziouc a'hneiv haic, ov, haiz gorngv ninh maa daaih lorz ninh, ziouc koi gaengh bieqc daaih. Bieqc daaih taux buatc a'cingx ninh zorqv hleix-bieiv zoi dauh gux nyei muangx muangx ga'ndiev wuov niaa. Ninh ziouc zoux ciouv bun dauh ong. Ninh gorngv, Meih gorngv mbuox yie se nyei maa daaih lorz yie ni, yie mv buatc haaix dauh, yie buatc duqv dauh gux gox forqv forqv naaic hnangv. Gorngv naaic haaix nor haih zeiz nyei maa? Yie ziangh duqv ndongc naaiv nzueic ndongc naaiv nongx. Nyei maa naaic butv duqv ndongc haaix benx ndongc haaix butv zoih ndongc haaix nzueic. Dauh gux naaic tov nyanc tov hopv nyei mienh nor haih zeiz nyei maa? Dauh dorn ziouc hnangv naaiv gorngv. Liuz dauh gux ziouc gorngv, Gengh zien naaiv, se yie naaiv meih nyei maa, 10 hnyangx jiex daaih janx-zanc nimc meih. Janx-zanc nimc meih mingh, yie daaih lorz meih 10 hnyangx lungh ndiev youh jienv deic-bung daaih, daaih gau taux naaiv cingx lorz buatc meih daaih. Jiu deix daaih qam dangh yie, se yie jangx haic meih. Dauh dorn ziouc gorngv, Yie fungc qam meih? Meih naaic haaix nor zeiz nyei maa? Yie qam meih naaiv, yie laengz qam naang, qam gaeng camv zouh maah, meih yie fungc guaix qam meih orqc. Hnangv naaiv gorngv baac ninh ziouc tiux cuotv gaengh ka'ndau mingh. Dauh gux ziouc haiz ninh dorn hnangv naaiv gorngv liuz, dauh gux za'naaic fortc mv fortc nyei nyiemv. Liuz dauh dorn za'naaic tiux jienv mingh cuotv gaengh ka'ndau mingh nziaauc nor, mingh taux ndau fu'jueiv doic yaac maiv haih dauh caux ninh nziaauc oc nzuonx. Mingh taux haaix, haaix dauh haih nziaauc doic yaac mv caux ninh nziaauc, nuqv jienv ninh hingh hingh jaqv, meih naaic mangc haiz mbuo mv caux meih nziaauc. Mingh taux haaix, haaix dauh haaix nor gorngv nor, ninh ziouc an tiuv jienv mingh mangc wuom-kuotv. Aa yuv, mingh taux mangc wuom-kuotv naaiv, ninh nyei sin naaic daaih hnangv naang nor, jiex buangv nzengc ninh nyei hmien naaic hnangv gaengh camv zouh nor. Mangc gau nzuonx ninh ziouc hiuv duqv ninh zoux dorngc mi'aqv lorqc. Nzunc naaiv ninh ziouc nyiemv jiez sin daaih nor, ninh ziouc da'nqaang mingh lorz dauh gux aqv. Ninh oix tov zuiz dauh gux, dauh gux gengh ninh maa mv bei nor, ninh ziouc nyiemv jienv mingh lorz, guaih gan jienv naaic jauv mingh heuc jienv mingh, Maa aac, maa aac, meih yiem haaix? Maa aac, meih yiem haaix? Nor naaiv heuc jienv mingh. Zoux gau hmuangx ov, yietc lorz mv buatc naaiv, ninh ziouc guaih bueix naaic lomh ndiev. Hmuangx bueix lomh ndiev nor, saeng-kuv la'haiz sung sortc sung sortc ciepv buatc ninh nor, da'maiv doic tiux biaux nzengc. Dauh saeng-kuv daaih hiuv gorngv ninh naaic mv benx nanv biaav mborqv ninh mbuo, zoi ninh mbuo la'haiz nor. Zoux gau ninh ziouc buatc louh taux wuov daaih oc, ninh ziouc naaic gaax louh, Louh aac, se meih haih njiec ndau-ndiev nyei, meih njiec ga'ndiev mangc gaax buatc yie maa nyei fai? Ninh gorngv, Yie naaiv hiuv duqv gorngv meih maa nyei ga'ndiev ndau-ndiev, meih zorqv nyei m'zing zoux maengh, meih yie hnangv mangc duqv buatc. Wuov dangh ninh ziouc buatc norm norqc taux wuov dangh, ninh ziouc naaic gaax norqc, Norqc aac, se meih haih ndaix faaux gu'nguaaic ndiangx-dueiv nyei, meih tengx ndaix faaux gu'nguaaic ndiangx-dueiv mingh mangc gaax buatc yie maa yiem haaix nyei fai? Norm norqc ziouc dau, norm norqc ziouc gorngv, Meih zuqc zorqv nyei ndaatv mborqv nauv maengc, yie nor haih ndaix, yie nor hiuv duqv meih maa yiem haaix. Aav dangh ziouc buatc mbopv taux ndau daaih, ninh ziouc naaic gaax mbopv se, Mbopv aac, se meih haih faaux ndiangx, haih jiex naaiv jiex wuov siepv nyei, se naaic gaax meih buatc nyei maa nyei fai? Mbopv ziouc dau ninh gorngv, Yie naaic hiuv duqv meih maa yiem haaix. Nyei maa meih zuqc zorqv mborqv daic nyei niaa. Meih nor lorz meih maa, meih lorz meih maa daaih meih aengx mborqv meih maa daic caux jienv. Hmuangx daaih ninh ziouc guaih buoqc jienv naaic gorn daaih foitc, foitc nyiemv nyiemv gau nor ninh ziouc haiz mbui nyei haiz, Auv, auv, auv deix. Ninh ziouc dingh nyiemv daaih muangx gaax yiem haaix daaih nor. Ninh mingh taux mangc buatc dauh ga'daic lorh. Dauh ga'daic nyei zaux naaic daaih njapv jienv nqimh lomc gu'nyuoz noic duqv ndutv nor, ninh liemh zeih buatc dauh ga'daic hnangv nor, ninh zaqc la'kuqv mingh zaqc nyiemv, zorqv nqimv waanc waanc nzengc, zorqv dauh ga'daic nyei zaux cuotv daaih liuz zorqv baeng gorx nqimv liuz ziouc bungx ga'daic mingh. Mingh ninh ziouc deix ndorm ziouc njang daaih ninh ziouc nyiemv gan jienv jauv mingh loh. Youh lungh ndiev yietc norm laangz jiex norm laangz daaih, haaix dauh yaac nzaaux buatc ninh daaih nuqv jienv ninh jatv, zorqv hleix-bieiv zoi ninh, zorqv ndiangx fitv ninh daaih hnangv zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc zoux bun wuov deix nor, daaih mingh daaih haaix daaih haaix dauh daaih hnangv naaic zoux bun ninh aqv. Zoux gau youh gau lungh ndiev ziouc buangv buo hnyangx wuov hnyangx ninh ziouc taux norm domh ziuh domh mungv ziouc maaih laatc hlang nyei biauv longx nyei nor ziouc daaih taux naaic ziouc buatc maaih dauh ong nor ziouc zuov jienv naaic laatc. Ninh ziouc naaic gaax dauh ong se, Yie tov bieqc naaiv gu'nyuoz duqv nyei fai? Dauh ong ziouc naaic gaax, Meih daaih naaic zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, O, yie daaih lorz nyei maa se yie youh lungh ndiev youh jienv daaih duqv buo hnyangx aqv. Daaih gau taux naaiv daaih nziex nyei maa yiem naaiv mv bei nor. Dauh ong ziouc naaic gaax ninh, Meih lorz meih maa zoux nyungc? Meih naaic ndongc naaic a'mangc naaiv maa mv hnamv lorqc. Maa hnamv naaic hnamv fu'jueiv nzueic hnangv mborqc. Meih naaic ndongc naaic a'mangc naaic maiv haaix dauh hnamv meih lorqc nor. Zuov laatc dauh ong ziouc dorh dauh dorn mingh maaic bun loz-benv ong. Loz-benv ong bun duqv yietc ndaamv-mbuoqc hmeiv. Dauh zuov laatc dauh ong daaih jienv nzuonx. Dauh loz-benv ong ziouc zorqv duqv deix hnaangx-nqaai daaih bun ninh nyanc, liuz zorqv duqv deix wuom bun ninh hopv, liuz ziouc mbuox ninh, Yie maaiz meih daaih teix zoux nouh. Haiz gouv-doh gorngv yiem naaiv lungh ndiev maaih buo norm jiem. Da'yietv norm jiem-baeqc, da'nyeic norm jiem-yangh, da'faam norm jiem-siqv. Jiex ndorm jiez sin nziouv nyei daaih meih bieqc lomc mingh lorz taux duqv deix buo norm jiem biouv nor. Hnangv naaic gorngv mbuox dauh dorn, dauh dorn ziouc bueix yietc muonz njang daaih jiex ndorm nziouv nyei ziouc, dauh la'benv ong ziouc fungx ninh bieqc lomc aqv. Mbuox ninh, Ih hnoi nor meih zuqc mingh lorz taux duqv naaic jiem-baeqc daaih biei. Mv duqv nor mv duqv nzuonx. Gorngv meih nzuonx daaih nor yie fitv meih 10 nzunc ov. Ziouc jiez sin nziouv ziouc mingh saau haaix yaac lorz mv duqv norm jiem-baeqc, saau haaix yaac lorz mv duqv norm jiem-baeqc. Saau gau zungv hmuangx aqv oc. Ninh mv haih nor zoux, nzuonx taux gorngv lorz mv buatc nor, nzuonx taux biauv dauh la'benv ong yaac gorngv fitv ninh 10 nzunc, ninh hnangv nor haih diev duqv. Ziouc zueiz jienv wuov ziouc nyiemv oc. Nzuonx nyiemv gau nor, dauh ga'daic ziouc taux wuov daaih gorngv, ziouc naaic gaax ninh, O, puix-youz aah, meih zuqc hnyouv daaih zueiz jienv naaiv nyiemv hmuangx aqv niaa. Gorngv, Yie lorz gau nyei maa liuz, ninh mbuo dorh yie mingh maaic bun loz-benv ong. Loz-benv ong fungx yie daaih lorz jiem. Se ninh gorngv naaiv lomc zaangc naaiv maaih buo norm jiem, maaih norm jiem-baeqc, maaih norm jiem-yangh, maaih norm jiem-siqv. Ninh gorngv ih hnoi heuc yie lorz ndongc haaix lorz taux duqv norm jiem daaih jienv nzuonx bun ninh. Gorngv lorz mv duqv nor, nzuonx mingh ninh fitv yie 10 nzunc nor. O, ga'daic ziouc gorngv, O, norm jiem-baeqc naaic hiuv duqv yie haaix lorqc, meih longc gan jienv daaih maah. Dauh ga'daic ziouc dorh jienv ninh mingh. Mingh gau ziouc taux diuh domh ndiangx naaiv hlo nyei, maaih jiex kuotv nyei. Ninh gorngv, Jiem-baeqc naaiv gu'nyuoz meih longc zorqv maah nor. Ninh mangc buatc maaih norm kuotv nor ziouc, O, mangc gaax buatc jiem-baeqc naaiv gu'nyuoz. Ninh ziouc a'hneiv haic duqv daaih ziouc dorh jienv nzuonx loh, ziouc gan jienv nzuonx aqv. Gan jienv dorh jienv norm jiem-baeqc mingh bun dauh loz-benv ong nor ziouc nzuonx gau ziouc taux naaic laatc ga'hlen naaiv, buatc maaih dauh ong nor gox nzengc huv huv wuov zueiz jienv naaic laatc gorn tov. Ninh gorngv mbuox dauh dorn se, Meih maaih haaix nyungc bun nyanc nyei fai? Gengh hnyouv sie haic, camv hnoi haic mv duqv nyanc ga'naaiv, gengh daic aqv. Dauh dorn mv haih funx zoux, nanv jienv norm jiem-baeqc nor, ninh dorh daaih hnamv ninh gorngv, hnangv gorngv ninh bun norm jiem dauh ong dorh mingh maaiz nyanc sienx duqv dauh ong maengc cuotv nor, ninh daaih nqaang mingh, dauh loz-benv ong yietc fitv ninh 10 nzunc. Ninh haih diev mv duqv. Ninh dorh daaih hnamv hnamv ganh gorngv, Aav, sueih binc aqv. Gorngv ninh mv bun dauh ong nor, dauh ong daic nor, gauh maiv maengc cuotv ninh aqv. Wuov dauh fitv ninh 10 nzunc hnangv, 10 nzunc naaic diev duqv nyei nor, ninh zaqc zorqv norm jiem-baeqc daaih bun dauh ong mi'aqv ov nzunc. Ninh ziouc daaih nqaang, daaih nqaang taux loz-benv ong wuov, loz-benv ong ziouc naaic gaax ninh, Meih mingh gauh lorz duqv jiem-baeqc daaih aqv? Ov, lorz duqv daaih lorqc. Loz-benv ong ziouc se haaix zorqv daaih biei. Ninh gorngv, Ov, yie mv maaih lorqc. Yie nzuonx gau taux naaiv laatc gorn daaih, maaih dauh ong nor ga'nyiec. Ninh gorngv ninh hnyouv sie haic, camv hnoi mv duqv nyanc ga'naaiv. Gorngv ninh mv duqv nyanc nor, ninh daic aqv nor, yie zaqc bun norm jiem-baeqc ninh nyanc. Dauh loz-benv ong ziouc zorqv biaav daaih ziouc fitv ninh 10 nzunc. Fitv baac ziouc mv bun hnaangx ninh nyanc nor nzuonx. Ziouc bueix deix ndorm jiez sin daaih, dauh loz-benv ong ziouc mbuox ninh, Ih ndorm meih daaih nqaang bieqc lomc mingh lorz taux duqv norm jiem yangh nyei daaih bun yie. Gorngv meih lorz duqv norm jiem yangh nyei daaih bun yie nor, meih nzuonx taux biauv naaiv yie fitv meih 20 nzunc ov nor. Ninh mv fungc zoux, ninh zuqc hungx jienv jiex zorng, hungx jienv lomh ndiev mingh loh, mingh lorz norm jiem yangh. Lorz ziangh hitv nyei, lorz gau mba'hnoi aengx oix ndortv aqv, maaic jienv mba'hnoi baengh zorng aqv. Lorz mv duqv, haaix ndau lorz nzengc mv duqv nor, ninh nyiemv aqv. Faix nyiemv jienv mingh lorz jienv mingh, zoux gau dauh ga'daic daaih taux daaih, Pong youv aah, a'hnoi meih daaih zueiz jienv naaiv nyiemv, ih hnoi meih daaih nqaang daaih naaiv nyiemv zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, Ov, se loz-benv ong aengx fungx yie daaih nqaang daaih lorz jiem yangh. Yie mv hiuv duqv jiem yangh yie haaix. Ninh gorngv, Fangx gorngv yie lorz mv duqv norm jiem yangh dorh nzuonx ninh bun ninh nor, ninh fitv yie 20 nzunc nor. Ga'daic gorngv ninh, Ov, mv zuqc nzauh heix lorqc, norm jiem yangh naaic hiuv duqv yie haaix nyei, gan jienv daaih. Ga'daic dorh jienv ninh mingh taux mingh, mingh taux norm wuom-domh nor ziouc nzangv nyei mangc jiex ga'ndiev jiex, ov, gengh norm jiem yangh naaic ziouc yiem ga'ndiev wuom-domh ndoqv nor, ziouc njiec mingh zorqv, zorqv daaih dorh jienv nzuonx nor. Nzuonx taux naaiv laatc gorn aengx buangh jienv dauh ong, bueix jienv naaic gaengh laatc gorn. Tov aqv, ga'sie, yie ga'sie mun mv longx, yie gengh oix zuqc mingh lorz ndie-sai daaih zorc yie. Yie mv maaih zinh maiv nyaanh, mv haih lorz mv duqv ndie-sai daaih zorc yie nor, yie daic aqv nor. Ninh dorh daaih hnamv ninh gorngv, Wuov dauh la'benv ong fitv ninh 20 nzunc hnangv, ninh caux lunx nyei diev duqv nyei. Dauh ong naaic gox aqv, butv baengc daaih nziex ninh sin-pei diev duqv daaih ninh gengh daic mbei nor. Ninh zorqv norm jiem yangh naaic daaih bun dauh ong mienh lov nzuonx. Zuqc ninh daaih nqaang taux la'benv ong, la'benv ong naaic gaax ninh, Meih mingh gau lorz duqv jiem yangh daaih bieqc nor. Dauh la'benv ong ziouc hnangv nor naaic ninh, ninh gorngv, Ov, duqv daaih lorqc. Ninh gorngv, Nyungc zorqv daaih bun yie. Ninh gorngv, Ov, se yie mv maaih bun meih lorqc. Yie nzuonx gau taux ndau laatc gorn, dauh ong gorngv ninh ga'sie mun haic, ninh zuqc longc nyaanh lorz ndie-sai zorc ninh. Gorngv yie mv bun nyaanh lorz ndie-sai zorc ninh, dangh ninh daic aqv nor, yie zaqc bun ninh aqv nor. Dauh la'benv ong ziouc fitv dauh dorn 20 nzunc liuz, fitv baac ninh ziouc zorqv wuom pietv dauh dorn oc nzuonx. Liuz deix ndorm nziouv nyei, la'benv ong ziouc gorngv mbuox dauh dorn, Se ih hnoi meih zuqc mingh lorz taux duqv ndunh jiem siqv nyei daaih bun yie ov. Hnangv gorngv meih lorz mv duqv ndunh jiem siqv nyei dorh nzuonx daaih bun yie nor, yie mv liouh meih ov. Naaiv dauh ong hnangv naaic gorngv oc. Liuz dauh dorn ziouc gamh nziex ov nzunc naaiv. Ninh daaih hungx jienv jiex zorng mingh, nyiemv jienv mingh. Ninh gorngv ninh hnangv nor lorz duqv ndunh jiem siqv daaih bun dauh la'benv ong beiv. Lorz faaux lorz njiec hnangv haaix lorz yaac lorz mv duqv daaih, nyiemv jienv mingh fortv jienv mingh nor, ga'daic daaih taux mbuox ninh, A'hnoi yaac nyiemv, ih hnoi yaac nyiemv. Ih zoux haaix nyungc linh jienv daaih naaiv nyiemv maah? Ninh gorngv, Ov, la'benv ong fungx yie daaih lorz jiem siqv. Ninh gorngv, Heh lorz taux duqv ndunh jiem siqv bun ninh. Gorngv yie lorz mv duqv ndunh jiem siqv bun ninh nor, yie nzuonx taux ninh dorngx nor, ninh mv liouh yie nor. Hnangv haaix yie daaih daic aqv. Dauh ga'daic gorngv, Ov, ndunh jiem siqv naaic hiuv duqv yie haaix nyei lorqc. Yie dorh meih mingh maah. Ga'daic ziouc gorngv, Yie dorh jienv ninh mingh. Mingh taux mingh ziouc gu'nyuoz mbaengx-kuotv gu'nyuoz. Wuov bieqc mbaengx-kuotv gu'nyuoz gengh buatc maaih ndunh jiem siqv wuov, ninh ziouc a'hneiv haic dorh jienv nzuonx lov nzuonx. Dorh jienv nzuonx taux ndau laatc gorn yaac aengx buangh jienv dauh ong, aengx yie naaic aengx mengh mengh nyei tengx ninh tov. Mv tengx ninh nor ninh gengh daic aqv, gengh tov tengx daaih ninh nor. Dauh dorn aengx haih haaix nor zoux aqv oc nzuonx. Ninh qaqv dorh daaih hnamv gorngv, hnangv gorngv ninh bun ndunh jiem siqv dauh ong liuz, tengx duqv dauh ong sienx dauh ong nyei maengc cuotv nor, ninh yaac mv haih maengc cuotv aqv. Ninh nzuonx taux la'benv nyei dorngx, la'benv yaac mv liouh ninh aqv, duqv haih haaix nor zoux mv bei. Ninh dorh daaih hnamv gorngv, ninh gorngv, Sueih binc aqv, ninh yaac daaih mv maaih domh mienh, mv maaih haaix dauh daic cingx ninh daic aqv. Ninh ziouc zorqv ndunh jiem siqv bun jienv dauh ong liuz ninh ziouc mingh aqv. Ziouc huov bieqc gu'nyuoz bung ziqc laatc hnangv, zuov laatc nyei mienh haaix dauh yaac ndoqv m'nqorngv bun ninh oc, haaix dauh ndoqv m'nqorngv bun ninh. Ninh daaih guinh bung mangc buatc haaix dauh ndoqv m'nqorngv bun ninh mangc. Ninh gorngv, Zoux hnyungv ni, ih hnoi fungc mingh taux haaix fungc buatc mienh ndoqv m'nqorngv bun ninh hnangv nor. Ninh ziouc mingh gorngv ziouc buangh dauh zoux gong bun hungh nyei mienh. Dauh ong ziouc naaic gaax dauh dorn, Ov, hungh dorn aah, meih taux aqv orqc? Ninh gorngv, Yie mv zeiz meih hungh dorn, meih nor la'guaih heuc zoux hungh dorn zoux hnyouv aqv. Hnangv meih daaih yie mbuo hungh dorn niaa. Ninh gorngv, Yie ndongc naaiv mangc yie nor haih zeiz hungh dorn? Yie mv zeiz hungh dorn. Ninh gorngv, Meih nor haih mangc aqv, meih daaih mbuo hungh dorn niaa. Ninh ziouc guinh nqaang daaih, ninh ziouc gorngv ninh cuotv naaic laatc aqv. Buatc mienh camv gorn nor, mingh taux mienh, o, buatc dauh gux gorngv ninh maa nor, dongh huaav zueiz muangx muangx gorn wuov, 3 hnyangx jiex daaih zueiz muangx muangx gorn, ninh zorqv la'bieiv zoi wuov. Buatc ninh nyei maa duqv naaic nor, ninh ziouc zieqv duqv, aengx mangc buatc souv nitv jienv ninh maa duqv dauh ong ga'nyiec ziqc laatc wuov, ninh tengx buo nzunc wuov, buo jiem-baeqc jiem-sitv jiem-yangh wuov. Ninh ziouc gueic njiec ninh nyei maa nyei nza'hmien daaih, ninh ziouc zorqv m'nqorngv torqv njiec ninh maa nyei zaux daaih, ziouc nyiemv jiez sin wuom-mueic zaqc ndortv ndiepv zuqc ninh maa zaux. Ninh gorngv mbuox ninh maa se, 3 hnyangx jiex daaih meih daaih lorz yie, meih daaih nyiemc yie zoux meih dorn. Meih gorngv meih naaic nyei maa nor, yie mv nyiemc, yie mv laengz meih zoux nyei maa. Ih hnoi yie lorz buatc meih daaih, yie tov meih zipv yie zoux meih dorn, mv dungx nongc nyei zuiz, tov meih guangc zuiz bun yie. Naaiv haaix tov, naaiv haaix gorngv, naaiv haaix nyiemv yaac ninh maa yietc daaih mv dau ninh, mv ko lo. Liuz nor ninh ziouc souv jiez sin daaih, ninh jiex huov maengx. Wuov dauh ong souv nitv jienv ninh maa, dongh ninh tengx buo nzunc jiex daaih wuov, ninh ziouc aengx gueic njiec naaic mingh, ziouc zorqv m'nqorngv ziouc torqv jienv dauh ong nyei zaux, ziouc tov meih tengx yie gorngv mbuox nyei maa se zipv yie daaih zoux ninh nyei dorn, se yie zoux dorngc jiex daaih 3 hnyangx jiex daaih wuov, yie zungv tengx meih buo nzunc, meih zuqc tengx nzunc yie. Hnangv naaiv gorngv, dauh ong mv ko lo. Ninh daaih puoqv jienv naaic daaih nguiz mv nguiz nyei nyiemv hoc. Tiv deix dangh ziouc haiz ninh maa nyei qiex gorngv mbuox ninh, Dorn aah, souv jiez sin. Ninh ziouc huotv cau m'nqorngv mangc faaux, aa yuv, buatc ninh maa naaic ziangh duqv nzueic gorx, benx yietc dauh hungh maac, zuqv jienv hloux njiem-njiemv, ziangh duqv ndongc wuov nzueic hnangv. Buatc dauh ong nyei ga'nyiec gaengh ndaangc laatc gorn ninh tengx buo nzunc wuov, benx yietc dauh hungh diex, zuqv jienv hloux nzueic gorx, njiem mv njiemv nyei. Hungh maaic gorngv mbuox ninh, Meih naaic nyei dorn. Hungh diex gorngv, Meih naaic nyei dorn. Ninh ziouc daaih hiuv duqv gorngv, o, naaic ninh nyei domh mienh diex maac naaic hungh diex hungh maac. Ninh buatc wuov deix benx ong-gox, benx gux-gox, benx a'mangc naaic se wuov fin-jaa, baac zoux daaih bun ninh nyei m'zing mangc buatc hnangv nor, zorc ninh nyei hnyouv daaih puix, gepv ninh nyei hnyouv mv benx nor. Zuqc hungh diex hungh maac dorh dauh dorn faaux hungh dinc mingh zueiz jienv liuz, ninh daaih goux jienv hungh dinc njien-youh kuh yiem mingh, maaih zinh maaih nyaanh liuz, ninh daaih mv la'kuqv wuov deix i hmuangv duqv dorh ninh hlo wuov, ninh daaih fungx jiem fungx nyaanh mingh bun wuov deix i hmuangv duqv goux ninh hlo wuov, tengx wuov deix ceix duqv jaa-dingh jaa-dorngx, ceix duqv biauv la'haaix wuov deix i hmuangv goux ninh hlo naaic, hmuangv doic daaih njien-youh kuh yiem mi'aqv. Daaih aengx ceix norm laangz daaih mbienc nzengc, haaix dauh yaac butv zoih, haaix dauh yaac kuh yiem kuh nyanc nzengc, mv maaih haaix dauh ndortv naanc aqv nzuonx. Baeqc fingx haaix dauh ninh yaac tengx nzoih ceix nzoih nzengc, kuh yiem kuh nyanc, mv maaih haaix dauh jomc kouv ga'naanh aqv. Ninh yaac baengh baaix nyei, ninh mv zoux kuei haaix dauh, mv baac ninh yaac maengc nangv nyei, yiem mv duqv lauh. Ninh yiem buangv 10 hnyangx hnangv, ninh yaac nzuonx seix aqv. Liuz haaix dauh yaac gorngv gorngv dauh hungh naaic hnyouv longx haic, yaac maengc nangv gau, mv duqv lauh yietc deix nor. Haaix dauh yaac dorh dauh dorn nyei maengc daaih zoux gouv zunh lungh ndiev. Gouv se dorng nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx gouv. Dinh hnoi maaih haaix nyungc mbuo daaih gorngv waac faang buangh lorz doic oc. Buangh gitv yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih kuh yiem kuh nyanc baengh orn nyei oc.